tagatago so KMTC tarera pick uniform onyore uniform wengiya ya KMTC nechi college au nechi nyagetare egatie chi uniform triba konia buna chi overall chi dust coat chi gobia chi anga cha Teresa nechi nde chinyinge pick uniforms and sports center gosona bale chi anga cha chinyangi chikwaya neche skuru naende ngokora bale printing ye chianga sinchira au buna embroidery plotter vinyl printing na screen printing inyora eduka ya pick uniforms and sports center nigo babwate bibyonse seligolire nsekigimase wholesale elio oranyale wekeria pick uniforms and sports center nige gotoka se nyomba ya Baraka angena shivling enya asamange vakere simi ase namba 070398 Pick uniforms where quality meets efficiency. Radio Vuna 102.0 FM. Utwara bwoba eye Radio Vuna. Galilaya Omochobo Songo county ya Kisii Boika county ya Nyamira Radio Vuna 102.0 FM tosesenikwe kira engake
Nyansara Katolike kwaya gotera kogote bangana ngiri na nchini mbaita bera sema mbia bono badu kuno gotera gokubwa gwetera sema liko yusigita tonyora sema mbia bono merongene na ibire chideka chemi chiruma chomo tegele chinsa ni kumina ibire chibono mambi mi radio vuna 102.0 FM kurukundikira ujumbe SMS line 0706102102 sekwenda sensema ya Facebook live radio vuna 102.0 FM no turi live kabisa sema mbia boniga hashtag omokorera Wednesday kerachera girechi riberechi mambia bono ninchi kumira nabali ya studio tosanga mange kabisa na monekera togosoa sensema ya kerario mochama utigiriri ebiro bune ebi togosoa saye ebiro tosoa saye nse kabisa egabo tukumanuva elekire tataraso ronga nchirenda kumanyago senda kubolenga ine kuligole skuru engi yaso mwana gara some kwa bere gokolige sukuru kabisa kulinga maginga ina nyora lakini sukuru mwana na singe nchoga mwana gago itwe biboko na inde maigile tali maronge tiga ngote bya semambi ya bono Smart Winners Comprehensive Area Tirimba Township neroli chibu asole skuru yeiga nebwate birasi ni laboratory yekerero abalimba bwatu bomanyi bwa igoromono ebitibi ya mwana gako rusigwe sukuru nandoira nigwa inka kusurusigwa nka oirwa se skuru tangu tinde chonse chitayo tobaise kweba ngo mwana ogo nigo akonyora maigili boigo yedini ase skuru yeiga ya Smart Winners Comprehensive Area Tirimba Township ere yere a day school ne boarding no gochora ko no moibuli eida oiro mwanogo a day school orunka mambe oira na maragoba go so mwanogo agenda amenye ase eskure yega actually skure yega ya Smart Winners go se Smart Winners Comprehensive Area Tirimba Township nigegotoka Elia Tirimba Gesusu Ward nyaribali masaba ngene skuru yokorwa amaigiri yobobundi ya Tirimba go se ya Elia Tirimba technical training training yere imeye county ya Kise skure yega ngantirengirorere nigegotoka lya Tirimba Gesusu Ward wasase ward ya Gesusu nyaliba hali masaba gale sobo Daniel Mheshimiwa Daniel Mandoko angene sukuru yokurwa maigelio yobubundia ya lya Tirimba technical training ase county ya Kise lakini asamange nabogwa Kise mwetere namba 0796 133072 0796 133072 Smart Winners Comprehensive Area Tirimba Township togotabanga together we rise together we shine amachoma otegelinga ntire turwabo kabisa bono tigatosoe ase ayebiro tosoe ase ayense tosoe ayebiro tosoe ayense amachoma otegerere timaitugo sino nyorete serikali ya Jubilee ngikili nyorete serikali ya Jubilee inkikeli oinyorete serikali ya Jubilee by the serikali ya Jubilee yarikora wono the former president Uhuru Kenyatta amono muraibwense bono asomwako bana togukwanega 2026 yukorokonga William Samoei Ruto omonchubo tegerere ase serikali ya Jubilee William Ruto nigalenge omokonyi bomorebwense Uhuru Kenyatta the retired president omachoma otegelinga ntire nkomanyinga babiraba tibatwarete serikali ngiya that is the reality
ekenenkelinga babiraba mbatwalete serikali ya rengengi ya gocho mwalio gari kabisa keretamu yabo yo mwali kabisa ya renge nenyurete nonyena mangana bibi mangana ya bibi kabisa BBI yalikuwa supported by the former president Uhuru Kenyatta ama Nyagusira Raila Odinga, William Ruto deputy president, lakini ngotebanga hiyo mambo ni ya upuzi. Hiyo mambo ni ya upuzi tu. Omanchoma otegerere gwetera sichitoboti echicharokanete bandi bagataka gotebanga Dr. Fred Matiang'i ngakiyolengo mwaziri bwa mangana yobolende bwe mugo sentiria cabinet secretary bagatebanga oyire chinguru cha ye William Ruto asinga nchuronye kiromora ibwensa kogenda isiko kabisa kogenda chinsi ko chinguru chonsi nigo chare korokana gotigara ase Matiang'i akarokana ko mwaziri omonene bono inga kijuntu wabwata waziri mkuu serikali ya Kenya kwanza na rutubwata waziri mkuu waziri wa mawaziri inga kilintu atwarete prime minister tuwate tukatwara bagatabanga kire new constitution goseli chiko ya 2010 iliata ligatabanga sisi tuna nafasi ya prime minister Raila gasavu miaka ya yekaera mangana yekaera lakini ndibono tuwate koranga kuna waziri mkuu Omachoma otegerere nkingo gotebya simambia wone akanaga history nkora gote kidogo to Omachoma otegerere titariki bune cha rero titariki 12 Chumotenyi ogatano aso mwako 2020 Omachoma otegerere titariki 12 Chumotenyi ogatano mwako 2020 ngantere nkomanyenga elinaliri tuko etina titariki oinoro motenyi omwako yo 2020 serikali gwetera sebunge ye Senate serikali ya rekora wanere the former president Uhuru Kenyatta banyarito bako kora maonchuri ya manene asebunge ye Senate bunge ye Senate nigo yakoreta maonchuri inki bare gokorera maonchuri bali baringe go support deputy president William Ruto inje bali bare go support amarewense Uhuru Kenyatta by that time ndani bono bali bare go support deputy president by that time William Ruto inje bali bare go support ya the president by that time Uhuru Kenyatta ndane Omachoma otegerere ngantira nkomanyiga tie bantu banyarito ko babagwa kwa isiko na mwana sebunge ye Senate ibono litukubone elialero chitariki bune cyarero motenyo no yorero bali barokanete ko masupport guseko mosira William Ruto tinga kichulingo mokonyi bo moraibwense egati yabo Kipchumba Murkomen oyobono tobwate nganero mwaziri bobolendi boime Omachoma otegerere Kipchumba Murkomen ni garenge egento tokorokanga omo Senate majority leader omoraibwa bange ase bunge ye Senate libagali aye nigo arenge kulira chinga kiti serikali ya Jubilee batara twaro wotutukana gati ya Uhuru Kenyatta na William Ruto lakini kuro ekero kungusana na gwachaka Kipchumba Murkomen akarokana gako mosira goseko ma support William Ruto egento keirete omoraibwenso Uhuru Kenyatta akamwaka isiko aseli bageri ga liabar abara bangi ase bunge ya Senate libagali ali kanyara ko bali gochoro goseri koirwa no mora yokurukonga Samuel Pogisio libaga lya Kipchumba Murkomen likairu na Samuel Pogisio oyora letiko koba omoraibu bangi ase bunge ya Senate Omachoma otegerere omugusubati Susan Kika boniga no mo governor we county Nakuru yes mo governor we county Nakuru lakini ngakie yo ni garinga sebunge ya Senate Susan Kika ekera rokana ko mo support William Ruto akanyara kwa isiko buno mo senator gose majority whip ase bunge libageri for example buno Elia Silvana Sosoro lakini linda se bunge wono Silvana Sosoro ara se bunge ebunge nene igabona se senate to kwanira omusubati Susan Kika ligari ngo mo majority whip
ase bunge ya Senate agakwa isiko asinginto yokumusira William Ruto libagali ali kairwa nere irungu kangata mochomo tegerere irungu kangata nomo governor owapi apa Muranga. Yes, mochomo tegerere irungu kangata abone governor togo kuona nomo governor o Nyeri. Yes, ni Nyeri omo governor Nyeri oyo to aramo isonde kabisa okweongoli bweongoli korwa se kiama kia UDA agatebanga ground nilisikiza ground vitu ni tofauti. Lakini by that time asingentale komosira Uhuru Kenyatta akanyara ko bagakwirira bagali Susan Cake omochomo tegerere omontonde bwage twisiko igakoro kwanga Kithure Kindiki omonchomo tegerere Kithure Kindiki nigarenge mo deputy majority leader. Can you imagine? Sometimes watu Mwenyezi Mungu toa watu mbali manyenga kili serikali ya Uhuru Kenyatta na William Ruto Kithure Kindiki professor oyotoma etebo ni gore mo deputy president nigarenge omo majority wose omo konyi bumuraibwa bange ase bunge ya Senate nigarengo mokonyi bumuraibwa bange ase bunge ya Senate. Lakini asenge yokoroka na komosira William Ruto akanyara ko baka wakwa isiko omonto kurukonga Fatuma Dulo akanyara ko baka gochorwa. Fatuma Dulo by the nko moigwande na ndigo sene kema kerije ODM bona nko moigwa korwa ODM nko tana moigwa korwa lakini timanyerete biego omotomo tegele montondo nyarete ko bakagwa kwa isiko irungu kangata libagali na gotebelele kairwa akanyara ko bagago kene gwekerogo ko ba emo Senate majority whip libagali ali kairwa nere Farima Ali Haji buna deputy majority whip omotomo tegele enegatia maontulia nyarete ko bakago korone serikali ya Uhuru Kenyatta asengencho yogo tabautiana na mokonyoje William Samuel Ruto. Lakini yaniga gocho monchomo tegere nigego tebekana nga yaniga gocha kwetera sogo segeta gwakoreke ntegeko tukurukanga yandisheke omwanchomo tegere yonsi niga gokoreka chinga kiyandisheke yakoretwa so mwaka 2018 yandisheke yakoretwe egati ya handshake ya koretwe gati ya the former Prime Minister Nyagusira Raila Amolo Odinga pamoja na Uhuru Kenyatta egento kereta baraya bange kabisa kungusana bono gamangana gachaka kumanye kwa ganga mo governor Irungu Kangata no mo governor Omuranga. Thank you Manchomo tegere tokuru kabisa togoswa ase ayense ngantire toswe kabisa se asa yensa singencho yebiro toswe asa yensa singencho yebiro omanchomo tegere ngantire ngotebiega tema etyo bwanchani bwa Bible go chiasa abana babo ngakibwaba. I don't know. By the way, ni juzi musonde muchu Nairobi musuba tunde na atoka erebe kirita chipiro bolere ebe kirita chiduve ebe kirita marangeti akurara satoto lakini omanyaguruta abana tataruta neta abana barairense abana baraire chiswata chinchafu abana tata baraire babuata macho sabane baruete gotwerwa bagasonyombo musuba teta charity abana bakarara timaitinga inki kiaba asobwanchani bwa Bible ko cyasabana babo inki kyagera magingo kwanayo lituko lya moisonde. Yes, chitariki 10 lirito guchengera Mother's Day ekero to guchengera Mother's Day osubatu yo makaimoka bono omusubatu yo mwanchomo tegerere akaimoka korwa sensemo ya Zambezi imeye county ya Kiambu akarageli abane sumo musubati akarageli abane sumo kabisa lirito guchengera Mother's Day omusubatu yera akaimoka akarageli abana baye babere sumo by the way mbata tutari babere akarageli abana babere sumo gusa abana batate sumo pamoja nero monyene nera akali sumo elia eketarige kore no nyebo gya kore kanire for the first time ntwaroti na ndimo chaka no bomwako yebekore bune bigo kore sana na mona soro gongoro iturwa gusi amone
chinsemo chinde basubati musubata kwimukanda kigosinenti tabauti chige nkabatwara no mugaka osebabishana kidogo ige musubati mukoragiri abana isumo musubati mukabweragiri isumo. Is that a solution? Elina lili tibu kwa kweli omachomo otegerere enkingo gotebya sema mbia bono iga omusubati yo mukuru asensemo ya Zambezi ase county ya Kiambu na bayi mogeta karagiri abana baye batate isumo nero monyana akali esumelia ekerali esumelia omonchomo otegerere ikakuwa bahati mbaya abana baye babere bagakwa no bakarenkendo ere pamoja no mwana oyo omonchomo otegerere barobumba igitego kwa no bagendrete kurwanirira kabisa obugima bwabo asinya gitari. Kikiagera nate gogotebya iga sometimes hata kama mambo yamekuwa magumu namna gani ayo musubati tobwati kiririanda tobwati manyinga lya kwegosana ki despite twagosanire inkinkubolia abana watoto na baulisa nini onye tukole mincha kwagenda ayo mincho gende kabisa no genda no nyinyuru byagenda kaligenda ligie kibarua instead yokwimukige tambokero kyogo itabana yokwimukige tambokero kyogo susura abana musubati naro ntegireta sema mbia bono akuimuka bagosana no mugako yo maikumuke kiririanda gochia sabana 0785102102 na radio. Fast ready. Bono lende abana abande bakwete kurwaniraro bugima bwaye. Ere no mwana yo bagendrete kurwaniriro bugima. Bono gocha kubwena ata onyoro kokwera dale kokwatiga abana gasi aina yo gokumya yi. Aina yense tata. Akonyoro montago tuare kiririanda kia kabisa kianda ge 10 ogekolera gochia sabana bona radio. Hello. Mazingi kia abasuidi. Atera armanya no mwewe taru ngara gochar mwana. Bono. No, ekabana no denga ninda asa yone burare masaro sama banne kare jara tinwa. Tata ukorara toto abana kwa boroto gochiali. Anda ko bane mbure go to no ere dige ko musengo diganso ege sona. Bade lerina tuatugudira abana baito twangandira abana singenze yo mechando bade kartu weta na goseko chikuri uchumi ya nyomba nga inki kwa abana bagoita abana otagwe ito batika erende baze eba rende mondi na rojo bwanja bwabude timati nga injete aye montene yani ogwe ito kagato bwati amaguru na tokogenda no imukino nyina mache tata ogo ito na kwa bongo bano tokoteba kwe birengareri bono ukuna kuogoja kwalente mechande agotaka abantu barakwatebya abantu kitoko tebero nyangi abantu barabatuateba nuna magi ngotega andi magi gentongere genjande te gonya gija na to twara musana uchi moino chiko menda nande birangara linda kweli bono akia ko garanga twanda nga akiteresi uko kimoba stopinere te gerega na igana na abana abanya sai na abao kanywa maje mambi bokiere monti na gocho mwana baba ense yabeire nchege tata kwa kweli sometimes andakanya kuigwete mochando no bwato mochando kabisa birengere byechurane inkikiragere totebya muntu olibwegene togocha mutenga nduchi bintu byankongeirega ebona radio. Hello. Inega abo muntu bwakire na indi bwakire baba muntu gatekale ikagotu agosa nino mugaka ina ari kubwate bimwana byane nabo goriga muneke munige ko bogoria kwabeki gunime kwaira baba nagenda mwama ko byara gusinagende gitingo kiri toke musiki ageri nyoro litu abwata lika tu ari kubeka kibando bono naso ane mwana byane ime na iringa ni negunia iga nande mambi nabo kalendo mugako burubwera na ira na nyumba kweli tere babo mintum na bai minjera na iga na ari ga bone akatika abana tato babo minte mwana bigo bicyande gate byanyaro kireyo omungina igakare kuri obonjaru akare kuri oborere baba nkiye kebona gakia basuati barero batale ko bamnantu bakare baba uno munuri sarange tiga gakibaire mwana byabo byagenda ebinde batigera bakabana abanyaruka batigera ise babo mto baba mangana manyago konga bono lakini nonyina bagaka barero baba tiga ngote bingenjere yanda ko mugaka bare ko gozana no mungina mukimwa na byaso egetenga kiri toke ime tabatigo mugaka kabisa burubura kea
ande mugakura bwati mungino chikulikinga kibono ngakibi monto bya neka ibyaralete nowadays agakabarero mungine gosoge tenge matatu manyago sieki merangu biki obeka chindi go tabenga tigandole sagoso kwa kweli naenda masuba orare getenga imi manyinga taya kwego sonoje na sabana baenga sisi na bera Rwanda kibenge ke Rwanda keli abana ano kugona nyomba abana barare getenga imi Vuna FM 102.0 Radio Top. Radio Vuna 102.0 FM magana majesenchira ereyo boy kiranu yense yemo yabono mambya aya namangana maya asenchira yowe kiranu kurwa chinkonko inyichense ime ya Radio Vuna. Nibo yebirengo bitamanyiri nigo yasaretiwa mono moru motindi oyibwate getobutuko bokerera se sikuru ye secondary ya gesere gotoke me abonchare se county ya Kisii oboli kwa gande koro gochase serikali enne ko batuka chibasa capitation ndigo siremero beli ao ya masoma se chisukuru na sentunde ndo morebwe kamaga DCP Rigathi Gachagua ogendeire gosuguma ebyombe byobolendi kuro machibi kuro yogoito como sacerdote we kanisa ya PCEA hasenseme tubaga se county ya Nakuru Julius Ndumia ayemo na yanda mango manchomo tegarali na kwali ganilingo manya sencherere yobo ikiranu enseyemo yabono mambia nche konkuru kwa Geoffrey Ngongo. Enibo yebirengo bitamanyiriye nigo iya sambetwe goika koera nomulro motindi oyo ateketase sukuru ya secondary ya Gesero egotoka sebungia bonchari maiga yomorro yugwate kasi nyomba yoboraro ya sukuru yobotukubo gokerelero gakwenekia yomo msiebwe nseme yo Victor Mbaso nigo hatebirguna ni ganyorete simi igoro yogwate ka komorero yu hasenonye nabo chisababu chirire tugwate ka komoro chitaramanyika na wikira boninga sumoro yugwate gatanga chinsenye chobutuko bogo kiralero nonye nabo niga banyanyimbo korwa senseme baja kirobutuki igoro yogwate ka komorero yu ni area MCA naitwa Mwando Mbasa Victor. Nimepata habari hii kwamba shule yetu imechomeka, dormitory imechomeka na nimekimbia hapa. Nilikuwa mbali kidogo lakini nimekimbia mpaka hapa. Bahati mbaya nimepata kwamba dormitory moja imeungua mpaka imelala chini. Na nataka nitoe pole zangu kwa shule kwa ajali hii ambayo imetendeka. Pole zangu kabisa na watoto. Nimefika hapa nimepata watoto wako na ile wasiwasi ni nini nitaendelea, lakini nimeshukuru sana kwamba walimu wamekuja na wanaendelea kuongea na watoto ndio wajue nani yako kwa compound ni nani hayuko. Kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba ukweli tuseme kwamba sekere kioni garu ko boli gocha serikali enne ko bato kachibesa cha capitation o cha sukuru bunenchire ya moyo kwenda gusiremero beli ya masomo chinga kinonya na bayiragira serikali ya Kiara asugo tabwo tukachibesa cha sebiro bibwenete gusiremero beli ya masomo cha sukuru na nemono elio kogendia emero bera sencherere bwenete na nemono chinga kichigeta mu yakabere gendete ko bwata insa somwa ko igobechiri bube na meronge bere netanomo serikali kuu na maneno ya capitation kwa mashule yetu ya secondary schools. Pesa ambayo inatakana kuja mapema ili saidie mashule haikuji. Kama sasa mwaka wa 2025 pesa ambayo ilikuwa inatakana kuja ugatuzi haikufika yote kwa mashule yetu. Sio Gesero peke yake, Kenya yote kwa jumla. Na ni bahati mbaya kwamba kwa sababu pesa ya serikali inachelewa kuja, tuko na mabweni ambayo yamejengwa na mabati mpaka wa leo. Naomba serikali kuu kwa sababu ya majanga kama haya itume pesa ambayo inatakikana kujenga mashule yetu vizuri. Nyumba ya mabweni inatakikana kujengwa ya mawe, si mabati kama haya.
No mwesabono gochiase habari mibeke mari yechae koraiga Kenya maiga yense ya Kenya konyara libaga ligochokoni chayaye ase chichiro chirinse gosisi goyense aiga maiga yomora ibwense ya Kenya Moscow William Ruto kobeka insesei yokoigwana amono mora ibwense ya Bufaransa Emmanuel Macron okoigwana okwe gunigo korachi koleta ekambani echae kurwa libo Faransa Palais d'Eté ocheko bwaterania na nemono nabone kuraiga Kenya munabono Gatanga Industries Limited nabo igo Equity Group Holdings amone chikambani chinde chikoni cha kuraiga Kenya elikone cha yo gochia alia himia bo Faransa na nemone cha embarire oseye maikanta na Purple Tea bunenchire moyogo kinyo konyora kwa balemi asoko ni woko we kambani osasoko ni okwe nige kambani yo korwali bo Faransa era chiko rachicha bunabono Purple White Purple Golden Purple Simba na Purple Black chinga ki haba lemikuraiga Kenya abasimegete cha iyo barache konyora libagali koni cha yabo cha sense yabo Faransa elikwenda gukinyo konyora kwabo nonye nabo oko ni gukweni gukora chiko konya na nemono hense ya Kenya gukina ki uchumi. Murang'a is very unique. It's a high altitude tea. My village of Nyagatogo is the highest altitude tea producer in the world. So we could be able to produce very unique tea with a unique identity of Murang'a, and hopefully then we'll be able to develop a brand of tea that the world will be willing to pay a significant premium. In France, we have done it, not for tea, but on other commodities such as wine, champagne, food. And we believe that through partnership, we can exchange experience, we can provide technical expertise, and we can do it together and achieve results. At the end of the day, it is more value for the producers, so you get more money. Radio Vuna abarari babatobo manyi mono Radio Vuna abarari babatobo manyi mono Radio Vuna 102.0 FM amaene yogendete kotegera Radio Vuna 102.0 FM helio manyigwe bina gwateka korwa chingo ngoinya chense nomaraibwe kemagia DCP Rigathi Gachagua ningaganie kiombe kelia gusebyo mbionsi byoborende korwa se county ya Nakuru koimokera igoro helikuru roboti na kwa manya bakenya igoro yogoito ko musasiro tibwe kanisa ya PCEA hasenseme tubaga Julius Ndumia sabu mochire byombe byoborende korwa se county ya Nakuru na Kenya yonsi hasogota kole meremo ya bobo ikirano kakukwa na suma yego matanga yoko mwene Ndumia hasensemo ya tetu ya se county ya Nyeri abwigoro Gachagua nigo hagania serikali kobenekelia hobolendi hegatia baraibe jidini imense ya Kenya amo naba Kenya bonse asubwagali. The insecurity in Nakuru is on another level. We are calling for a purge of the security chiefs in Nakuru so that we can have order and people can feel safe. Bona damu ya mchungaji imemwagika. Muko menawe sema chochote. Sasa ni siku 6 amenyamaza. IG amenyamaza. Why? Is the life of our reverend a lesser life? Ni ngana boiga yare kanta ko goko boka monegati yabarayi hamona mabwata ni bae Gachagua ubalenge hasomo yego ibo matanga chinga kibagania machibu igoro yogo itoko musasiroti oyo asabo igo bagande ko segetense ya Kenya ko ligichinjera cyo kweneka buno bolendi ko bakubaro ko cyasaba Kenya bonse chinsemo a chinse. Kenya cannot go forward without security. The first thing and the cardinal duty of any government is to ensure the security of its citizens and to ensure the security of the property of those citizens. We shall not let any stone unturned. It was painful, hatutawachilia. Hao wawili ambao wameshikwa leo wako kotini. We would want to know who did it, who planned it. Because hata wale labda wameshikwa, hata kama they were at the scene, labda ni kazi walikuwa wamepewa na mtu fulani. Mara nyingi, who had paid them? Who had given them instructions to do that? That's our concern.
Chiteka chabutokere ni komi maiga yensemo ya bono mambia abunonko ya butora sencherere yobo ikirano chinsebere ningira nega komanye yomona anda manga sencherere yobwenge gongoro kwa Geoffrey Ng'ong'o na koganiro botegereri burubia. Uyu noro mweri obwamangana majia asenchera yobo ikirano. Vuna FM. Minero oyo numo bayeno gwelituko gunokoretwa sole na Radio Vuna. Ona mukungu tebanga baulimbange mbaulete tarali mwanchio miaka agati agachana taba na Kiambolia. Tarali agasinywe kulendo mukungu waye urengibwe miaka ya agati. Abasacha bande bakamwancha na kumuira. Tarali agache kuiwa agachaka kulira. Kulinde tanyora oyo komokonya. Tarali uyu no musacha urenge. Tarali tachitu kumanyanga abantu bakura abantu banda bakungu na bange. Kubwatu mukungu mulende buya yara mugisangyo. Mwebereli buya kwana nere buya mangana gasa likire gamba bune family moya gayane buya libaga lyoko na wasoka sokyu mukungu isiko libaga lyoko tagole family yao ankyogo cha komonyora onyoro bere buya obwene irote na yara mugisangyo ntali kumanya lego cha konyora kolekana buya tebe ntali kumanya angana irete onero lenge kiane enkoro yane lakini bone ucha konyoranga matuka kwereire uchakolere lise limo. Ona mukungu tebanga baulimbange mbaulete tarali mwanchio miaka agati agachana taba na Kiambolia. Ugochana no ukolera okonene. Ukolera otali na Kiambolia ukolera gotabwati gokonya. Thomas sombu na sombo yeno bweli tuko obotegeli byo munguru yo sesenewa. Nadia Hardware and Electricals neduke koni bintu bionsi byobwagachi yani all construction materials buna chisimiti chichuma emesumari na binding wires plumbing materials mbabwata chitangi waste pipes and all fittings electrical accessories njireo buna cables bulbs downlighters na consumer units fencing materials mbabwata chipost barbed wires na chinlings as interior finishers njireo paints tiles PVC ceilings handles locks na flash doors mbabwata boigo e machine yoko mix chirangi Nadia Hardware and Electricals nigotogotoka Kijauri na Keroka asoro segerwa Kijauri asebale kubwata ni Keroka na Chebirate twakere simia sinamba 0718 530 990 main branch bono ya Igoirwe imeyomo chokeroka ansensemo yilibwago barabari ni nyagetale nene ya Keroka level 5 ebare nene ya Keroka metamaywa twakeresimi 0715 553 775 Nadia Hardware and Electricals naora nyoli bintu bionsi byobwagachi karibu sana. Enyagitari ya Nairobi Family and Maternity nigo ya kwariganiria soko rengo kwa busa asa marwire buna fistula na urogynecology. Inyora nigo bakorenga kerarituko guchakere tarikia yemo goikemero ngevere na ibere cyumutinyi oyo. Inchorengwe n'abanyagitari babwatu bumanyi boigoro monokuru chinse chaisiko na boigo abanyagitari baito. Boigo ntorenge laparoscopy asa marwire buna cyst, fibroid, hysterectomy na marwire onsi yabasubati. Inyora ngwanchera bare kadia sha. Asa
asamange banyore kisi epara ya kisi nyatieko gusana boko barikira liuko ase info@nairobifamilyhospitals.org bakere simya se namba 0711526162 gose 0704760443. The Nairobi Family and Maternity Hospitals, because your health matters. Ngolia ole skuru engia so mwana go munyaruka arasome grade 10 St. Alois Milimani Senior Girls Matibone kwaliganetie skuru eje nigo ebwata balimu bwato manye boigoro omoroberio OCP okubwatigwa bwekanu na byonsi byabekirwaroro wekirania amasomo STEM na social sciences chinyumba chingiya choburaro yani boarding section e uniform yo mwana go nigo okoigwa bosa toibamba nyore amaigerio yedini skuru eje nigo egotoka Matibo ane kilomita inye korwa Masimba ne kilomita isano ibere korwa Keroka ayerera ubwatere umwana wo o grade 10 libaga assistant Alois Milimani Senior Girls School. Kumbuka mazingira ni bora, ni boarding na wanafunzi wa dini. Asamange aka esinyase namba 0724481642 0724481642 St. Alois Milimani Senior Girls School. Strive for excellence. Perfect. Rocky Driving School. Na kora nyora masomo ya bogende chikari. Gochakra class A2, A3, B1, B2 light vehicle, automatic, B3 professional, C1 light trucks, CE a heavy trucks, D1 ye chigari chia PSV chokubugulia banto 14, D2 na D3 ye chibasi. Boigo, bavata masomo ye keraskia F asabanto balino balema. Nechikosi chinke buna PCD, P Executive, Basic Mechanics, Basic First Aid, nechinde chinyinge. Rocky Driving School, evanchiri na NTSA, kurobo koribu masoma maya keralituko. Imeyumu chubo songo, batarira samagacha Market Plaza, Nyakoe, Kioge Junction, Ogembo, banyole chimite mieyemo, kurwe bara ya Mosura, Nyamire bara samagacho, Amanga, Sama Petrol Station, na Kilgoris Town, Mbaleo, Inyora, mbogwate ofa asebali bakolire Form 4. Wakari simia sin number 0723 803 503 0723 803 503. Rocky Driving School. Safe driving is our top priority. Rocky. Litukuriao numururu mambiengia uchakira chinsa 11 chili mambia wika chinsa nye chili mambia umurubilio wimambingia uchakira Jumatatu wika Ijuma inyura litukuri Jumatatu mtukwanire amangana ao alingete siasa Jumaine nigutura tuwale kirario Tuesday onsi ntuyabike teneni nabararia bachire nguma Jumatano omokorera Wednesday nigo tukubenyura abakorera baitu kuri chinsemo ao namatera ao ubusigitana ao enchera bamenyete omokorera chinsinyo chonsi ne chinsemo chonsi kiwika aramisi anigo tukurigiriria amangana yegekoro amatera amakoro tibiti Thursday kiwika Friday ayanigo tukonyera Bible Challenge Friday imeyawano 2.0 FM inyura umurubi mambingia numurubiri ochire nguma twimanye kurwa magazeti ayense ekebungo ayakolera ubutuki na kwene kiwa imeyumurubiri mambingia imeya Radio Vuna 2.0 FM mambingia numurubiri ochire nguma Osita na nero konyara
Nyangera ngeyu Tutwara boba eye Ezekiel naenda na iramire championi na umeire gesike kyomotio ke na umeire gesike kyomotio na umeire gesike kyomotio ke na umeire gesike kyomotio tinkorara gesike kyomotio ke tinkorara gesike kyomotio tinkorara gesike kyomotio ke tinkorara gesike kyomotio tinkoraro rabana tinkorarora tinkorarora bana tinkorarora itukeli monkanywa marweke ngwanso itukeli monkanywa marweke ngwanso amarweke ngwanso ne nyama yogo samba amarweke ngwanso ne nyama yogo samba iye ntale kobo momura iye ntale kobo momura ngire nyangira roje ntale kobo momura ngire nyangira roje nyebuge ryo mororia ngire nyangira roje nyebuge ryo mororia nyangira kanyomache nyebuge ryo mororia nyangira kanyomache chamaroche baito chinchugu chamaroche baito chinchugu chamaroche swaswa nyalika moro ove nyalika mongo swaswa nyalika moro ove nyalika mongo songa nevirende baita baiseke nevirende baita baiseke nevirende swaswa nyalika moro ove nyalika mongo swaswa nyalika moro ove nyalika mongo songa nevisora baita bamura nevisora baita bamura nevisora swaswa nyalika moro ove nyalika mongo swaswa nyalika moro ove nyalika mongo songa karunchera bona twachakire gocha karunchera bona twachakire gocha karunchera bona twachakire gocha karunchera bona twachakire gocha abamura twaganyete baikire abamura twaganyete baikire abamura twaganyete baikire abamura twaganyete baikire abaiseke dotembuya inumogocha abaiseke dotembuya inumogocha abaiseke dotembuya inumogocha abaiseke dotembuya inumogocha ekero nale polisia baba ekero nale polisia ngaigwa korwengu mbweria baba ngaigwa korwengu mbweria ngaigwa nyangire kwana aniaba murana baya baba aniaba murana baya wakagera chikairana aniaba iseke na baya baba aniaba iseke na baya wakagera chikairana abantu baito tinerango kogoronse bororo abanene nabake tinerango kogoronse bororo omwana baba tinerango kogoronse bororo aetoba bunege susu egekora atego itwaboira kikyare maire abagusimo kerera igoro mangana na bali gobor barangeli abageni barangeli bache barangeli torate herero no mogoko barangeli boboka barangeli torate negeyo mole kototenye barangeli magoro barangeli torate ditukolirindero barangeli bakaria barangeli torate minto bono baikire barangeli
magoro barangeri toratenda rituko lirindero barangeri bakaria barangeri toratenda minto bono baikire barangeri ayoka barangeri toratenda dokita pinga igwaja barangeri torabu barangeri toratenda. Unajenga ama una ndoto ya kujenga nyumba yako ya kifahari? Unahitaji vifaa bora kutoka msingi hadi finishing? Karibu Shah Ceramics, wauzaji wa vifaa vya kisasa na vya kudumu. Shah Ceramics tunauza steel, simiti kutoka Rhino, Simba, Nyumba na Rai, tiles, tanks za Roto, Techno, Ken, Top na Royal, mabati ya aina zote, aluminium profiles na fittings, MDFs, blackboard, plywood, marine board, gypsum boards na accessories zake. Pia tunauza barbed wires na chain links, rangi kutoka Crown, Duracoat na Royal, toilets, wash basins, taps, showers, kitchen sinks na all plumbing na electrical fittings, agricultural tools, furniture na vifaa vyote vya ujenzi. Kwa nini uhangaike kutafuta sehemu nyingi? Shah Ceramics inakupa suluhisho kamili kutoka mwanzo wa ujenzi hadi mapambo ya ndani. Tupate mjini Kisii, mkabala na Kwanza Place, karibu na Quickmart na Kisii Mart Mega Supermarkets. Kwa mengi zaidi, wasiliana nasi kupitia nambari 0703943972. Shah Ceramics, pata vifaa bora vya ujenzi. Sai Kisii bei ya stock imeanza kupanda. Wale wenye walijaza mapema sai wanauza, wengine wanangoja pesa. Avenues ya bereke gusiro bonchoreria na gukwana na bonchoreria stichiro chiduka na kubachi besa cyo kugendereria biashara. Na hata sasa tuko ground ntugenderete gusire biashara byao eri gusuka bosio. Ase Agri Credit Line tuna finance goika 500k, Stockist Financing na Partner Distributors goika 1.5 million, Agri Buyer Financing etogo konya gwakane supply yao abwabwo goika 1.5 million onye oakane baadaye. Agri Supplier Financing ukisha apply toganya nyora goika 85% ya invoice yao mapema goika 6 million. Avenues tunafungua pesa kwa biashara yako unaponunua, unapolipa na unapongoja kulipwa. Kisii, Nyamira, Migori, msimu ni sasa. Stock mapema. Asamange Dayo *789*89#. Gose akesimiesi namba 0111133300. Elio welikie bono. Ine ukoligiole sukuru engiya asomwano warasome Smart Winners Comprehensive Riatrimba Township nero lichibuliao esukuru eje nebwate birasi ne laboratory yekerero abali mu bwatu umanyi bwigoro ebitie bijabyo kokosoralia nobosombi was transport action bwekerengo kegoro tobeza kweba boigomwano na nyora Michael Yedini aiga Smart Winners Comprehensive Riatrimba Township ejere a day ne boarding school nigeko tokalia trimba gesu Ward nyalibali ya masaba angeni sukuru yokorwa Michael Yobobundi yaliatirimba technical training account ya Kisii. Asamange akesimiasi namba 0796-133-072. Smart Winners Comprehensive Riatirimba Township. Together we rise, together we shine. Alright, biya kigima meronge birina kienda chide koma nchomo tegele cha insurance ne moja bono mambe konyolira mangana majestinchira eri yoboy kirano na ndi kama kawaida ne biro birindi gete ko yokora sore gose kwa bokire biya sima biya bono iga mwembe galira ya garila ya ga mwembe iga kengente tatense gene te kweli magi yunonkuri uchisko ga hambugete saa 12 chikale saa 11 mbona bokale go kiamoka ngo chikuligiliensa ya nega magi nense yemo kabisa nitida ekemeronge 3 bono chirochi kwanza chiaberi
Mambo iko namna gani? Gendera kusangana SMS line 0706102102 wa kwenda sensema ya Facebook live radio vana 102.0 FM tegere ujumbe no tore live sema mbia bono iga lakini ntare mo kesimi yago nyenderete kwenye ukumanyenga eduka ya yako fashion skero kanoere onyo gutagete korokana maridadi onyo gutagete korokana buya kubeka gakoro toka akaya ga dress ka akaya nyano mogaka kabisa begitaga suti kaya kaya kirongo gotebye nga fashion manyanga kendi yonse kegochekeya no kigutangana gosoa seduka ya yako fashion skero ko isoko ndabona bono mambia seduka yega na pokonyore yagoirwe bwenyorere chikoshon bwenyorere bikoroto bwenyorere chibagi na mono ekirongo kwandre bagi mwana kuimo kigocha skuru ene bagi okonyora entingu bagi tari konya kabochoka ngaikere wiki mwana bocho ire bagi ne bitabu genda yako fashion skeroka enyorere bagi ngia bagi ekomenya kabisa kwanya gocha kwibano nyenga bagi bono ndingota naguriro mwana lakini singincho kwagorete bagi entingu bagi mwana amenyire nero ayomo nyene gwacha kwamwa kunya go change yako fashion skeroka koni bare mechibi koni bare chikobya mone bintu binde ebinge na manake nagotebye chianga igaya nkoni bare chirongi chitrausa chistrausa chichasobt na hadi kaki chisuti no chire chishati t-shirt chidress bikoroto bya basubate na basacha kabisa ebyekerero gekoroto kugoroko beka go chisabari gekoroto kugora kabisa kubeka gosoka go chisabantu watanga kwa kwili kenege koroto ekigyoka nigo kigotoka seduka ya yako fashion skeroka na ndi binte byonse ebikoni gwa siri ya mobuko ligulyo rusiri discount tonya gwecaranga gekorote kimagia kale kora likorwa butata intenya rogi akanerebes yako fashion skeroka neduke koni bintu bya yasirigole likekegima eduke yega nkoni bale birogo bya kisasa plastic chairs yani big boss asirigole ligwekereka samange na bakugende yama seyemo gwekaseduke ya yako fashion skeroka eyigotoka stage ya keroka entere gosoka goche busunguro segeronde ni gorogotoka bukeroki getasene kewanya nyimbo gusigeta senike abanyanyimbo moino bakirisime gwetere namba 07253 72326 nabo kubanyera gwetera soko bakirisime kwane na barabo gwetere namba 07253 72326 wasabanyera gwetera 07289 03422 03422 yako fashion skeroka enyorire bintebya aseligulire nse ligo ikereka kegema 0785102102 sangana SMS line 0706102102 agenda gali Facebook live radio vana 102.0 FM kabisa manya sema mbia bono gusena ontegerete vana radio halo magi kwa kire ega bokiete se tamba kolbo mogonjoro karibu sana aige bi tetepi ya bitira abu mogonjoro bi tatabo bayani ege chirira kinirenda bone mirogeria nyata kweli ngani likonelia chachuka sa ime yo murogeria kena timusa tui mukeira buotamba oboke bwankora amontina roche bonse pia mambingi asante tware mambiringia kabisa Avana radio hello. How are you? I'm fine. Good morning. Our lovely is coming. A governor, yes. Of the two counties. Nyamira and Kisi. Yes, how are you? In fact, I'm very fine. You promised me you will vote for me. I must. You and I must do it. Do you have do you have that card? I have the card already. You have the card already? Yes. That's good. Now let me see whether these people how they have woken up. I have my beloved Kuso from Nyaikuro, next to the primary school known as George Orina Motuka, and I have Bebu Grazi, and also Charles of Motembe, my brother-in-law, Ruben Yondieki from Motembe, Kalensa Kwamboka of Nyambera, next to the school, Giblon Mwebi, Amos Yogeto of Petaya TV, Ken Momani of Vinama, Samson Masesa of Manga Settlement Scheme. We have Gladys of Kisi Town next to Acacia Hotel. We have Karo Marasi, my dad Bosire, Mokarani,
Then we have Hide Marasi, Dr. Sue, and my grandson who has already gone to school somewhere in Marasi. And wish you a nice day. Thank you, the English man. Have a good morning. 0785102102 SMS line 0706102102 na radio. Hello, Magi. Hey. Good morning. Good morning, Bwakiri. Huyo Pastor Justus Ombogo. Karibu sana Pastor Kayau kwa Nakuru. Igonde nyanko ga kale makunda yasi. Nyanko kayego toka bono. Nyanko ego toka Kigati. Oh. Waso ainchire kogera gutinyaguta. Angena se factory yari ne mwamu ase Geoffrey yoria guruma nyete. Ni mae to basoko kora ego chabo. Natige rawo. Ama edina kijobole yego chontebya. Abo ntinga magi kurulia nyamu amurugoro gari ntuto buata machani. Amachani no toko ya Rusia igabono. Amachani na gimachani yale. Aliama kweli yaro siri buya yake wango kigoro mono. Na kenenga grade 1. Lakini toko nyora grade 1 lakini apona asigo jigoja. Tosiyegete. Ebintu byasiyeka mwagenda gochimagega. Wakenda gochimagega waro tukuminga na ndenga irende kitwatanga nete Kenya machani. Bono. Nakina yepona asinga ya chirende. Na kina kimo tenenilino bagitori yakorokwa. Yakorokwa nga Moindi. Bono. Kiri Santos nero mu director nseme yu. Aje director nyaga to tegerete simambi ya bono nyeto bwata machani quality number 1. Ingi to gosiekera tata. Na kinkumetie director Kiri Santos yata kirarigeria mangana yo manyenga kiyo chikiaba. Bono. Yaona bo rendera tigandigerie gesicha korwe samba. Ndigererio ngaga ngakimbo linga kiabo gete bono mambia. Papa stabonzi babo Gwendo district. Na bosi aba Kenya ngima. Pia mono. Asante Pastor Tore Mambiringia kabisa, nashukuru sana. Avona hello. Wangu. Mbiyande. Ikina nyanko. Panya mrembo. Maitene gwete ngwachete gochaga segete. Waje ukanyora chapati chabande chikume kiraso ukagenda kulia. Tarari chapati chamoncho panya mrembo. Chama macheni na jinkuli nyomba talijia bande. Bono abai bale gokongacha. Tinamanya bagandega nari chapati chabande tinamanya. Amaete panya nkobere embe bankobere nchege. Unabona igetu ego tuwa. Panya mremba akarigirete kurwa amagachigoro. Amagachigoro nkyokora amagachigoro gwese nobo kendo bole. Yago tacha matoa embure gotwa. Ahora nyona ni suguria amayaru geto marawa yaite geta maji nyoma ngajo tacha panya mremba. Karibu sana. Tobokire. Wako mindo mitunda araire. Mama tarabo kapado nere. Ndego siomeria guru barangeti menga jego tuero koru. Bono. Mungina sarange mbiale nanya kumoiwa. Madam Speaker. Eji mondi timacha sachi takanda. Ituna nyakoranda. Kimbanda jana chili tunanga nyirete. Akwana na njema ga yeten. Asante sana. Thank you panya mrembo kabisa. Tabire na magachigo rale tata itononye magoko Yesu guri kabisa motererie bintu biraise gusalika vana radio. Hello Magi. Morning. Good morning. Kwa ule jinsi mchake cha ule asikia na pilot yako toka. Karibu sana pilot. Ona ige mbure tense ke kone. Mbure bwata tense? Kona ego. Wa. Yanda kanili ndu yane litukoligia. Joseph kiano kutoka ya mjoke. Niyo ndege kijana kiane kasola. Na wewe na jamani ane pundu basi aliki. Na mote no mwalimu we stage na mongina we stage ya gozi. Na montini no jozi na wata keligi ya mali, litukoligia ya mali. Asante sana twara emambiringia kabisa. Merongeta tona kianda chidai na chichia butokirega chinsa ensa na yemo ya vono mambi ya radio vono muroviri ne mambi ya vona radio. Hello.
Ena ginya mataregi sibresiere. Enga yugo kwana kurimburego twa. Amenteri ogiria okidogo tata. Na koigure bono. Asante sana, thank you so much. Tware mambie ringie kabisa ebilugiria uli alengense sana, lakini twakoigura semambe eyabono vona radio. Hello Aba wakire abwakire yamono wakire bono rende mbure kuligire tiganya kurwa magatingo mesiarire bono nyasaye togotigire miroberine yaye ligachuganyete kabisa litongie esuguri yabugire rende amanyakoboka esuguri nere kengere kiane Yobono ono naigo barayirire ndi gutaka kuboka mapema bono narinda nyare esuguri erabuga ikomirende chiamambia abu nongubogera abu nonguboga yelishinga nkwara late igo bono nari bare mirimu bono lakini barare bakasambiri nje gonyebe ikirerete bakaka abantu ono rende mbaratigana iguru umungwana narunkwani abuta igwa sarukorwa na motebiri ngambia munaso murobiri umuyabono mambia alafu rende no boke bwenkoro munamukwana nero yo alafu manye konyora ayo manyene nkuganirie mambia ngiya asante alafu tonyoro yo kurkwanga nera sara kuryancha karoleda marisi atima Agnes Maseno alafu tonyoro mugakurie banisiongaga kurumongoni strawberry tonyoro gibisoni mwebi tonyoro mundu kurkwanga nera karu marasi tonyoro ere ikama kurumongori kona alafu tonyoro eri tunanya kuranda tonyoro yo kurkwanga nera gesija kurwe samba tonyoro yo kurkwanga nera omontere babubo kombe madam speaker Señor yo kurkwanga nero mongoria ana muranga getadi alafu tonyore makolingo kona bangina baye babiri tonyoro yo kurkwanga nere fili sentimenta na very soya akiko batebya ngwera na mongno echeni karabu ndubwatu mulicho itoko kungedwa tinyabwari kurwari kya moiro bako bwata no mongno esara bono bonsi pirende tigambate mambye ngiya babo cyasini musomba lyoba Kibaso imeyo muroberie mambie ngiya agino mwana nyasaye kubosongo jiduka. Asante tware mambere ngiya kabisa gontenga Gideon Atika kora chinsemo chenchoro South Magiranga gontenga magi nchenonda sumurobera. Asante vena radio. Hello pero funa radio ngajima wakire aedagi oye abwakire byegweta abandi namagachiguru bakara kayore tata njendeli kane bitocha nganya korosia inkiki ngetoche kigogobeka ane batingwa rosia ai banya murembo tigate amata kunderya mamu mwabono musiki barayiri bataraboka tigamnya kego chama cyabatyanya gotakunerecha atyane kwasa babere oboke bwenko mongina chosi ni mongorikona mongina chosi onsomo muri Julius yagwata umwane njuke sinago tomatiu kichaki wanya makoro to na montinero chama na konelia siachuka pole dagi pole sana emerongene na inyechede kache menchiriga chinsa na yemo yabono mambia vona radio. Hello magi magi waki abwakire strawberry biamana soko ntambwa na kibukiete California igabana ngokwana iga ande nyumba isikane mbule kona gotua egoto birongabo ina yandrata gotua mbona rere gosireranze bono Kone mambie ngiye ichiere kone resa chuko kororia getate oke bwa nkoro ya chaka ngeba ndo korokunga nere churia sawata korwalie tikimu mondi mwana okerosi
Nyendo muntu koro kunga gada bi no muntu koro kukoneria cha chuka na braki no muntu koro kusalome tomato. No muntu koro kuli popo izinaende moya ngore kegara na igwete kana siri tuka muro mwavo. Pole sana. Nyendo muntu koro kugipsen mwevi nera nyeba director munyanja no muntu koro kudama koro ali meroka ne piloti mo oria ne ndege. Sipimba tevye mambiengie. Asante, thank you Strawberry Motili sangana SMS leno 70610202. Nipumzike kidogo tu asichida ikaibire chiribosio kisha badangira ne gandi lichujumbe chino ngira ne gangi mokitisi chino elio kumanyanga kimwabokera semambia bono ega lakini kirongendrete kwenye ukumanya igoro ya Avenues batire kwenekia koranga ngogosira bale ayibuno monchorelia niko bagosira asoko korentere stock nyo gutagete stock yeshilenge chiribo chimibire nyo gutagete stock yeshilenge chiribo chimi sano gose nusu milioni nyo gutagete stock ye milioni yemo nyo gutagete stock ye milioni yemo no gutaisano Avenues batire ego commentara stock eyo to baise gutware duke mbeo ko ni bintembeo obwate duka owakane rent manya onyero gusita duka nkari kao rent wakana lakini bintu mbeyo imo koni kwanyora sara inkyura kadirera sara na Avenues bachire singencho basti bakamanyanga gusi mugusi numurimi omugusi numutugi omugusi numonchorelia kero monchorelia bwato murimi onyorire nakigekogera onyegokonia moyo nyagokonia chimbusoro onyegokonia endagira yetu kone bintu binde bingi enekia commentaire stock kwanyoriro bokonye korwa Avenues ababwatani baye nigo bale Kisi nigo bale Nyamira nigo bale Migori chinse muchinde chinyinge Homa Bay kabisa buna MC Uduma nambari 6 kombolinga magiora kwana Nyamira Kisi. What about Homa Bay tegango tebenga ababwatani ba Avenues no barase chi county chonse kweneke koranga en commentara baraba onchuria stroke lakini nyeturumira na babwatani abaiga nabakwenda sisimi ya gobate star 789 star 89 hash nabakwenda sisimi ya gobate star 789 star 89 hash bakirisimi gwetere namba 0111133330 nabakwenda sisimi ya gobate star oenda sisimi ya bakirisimi gwetere namba 01113330 Avenues bachire kwenekia koranga mangana onko gendali burunge na munasumontulia kabisa obwate guseni aggravate kabisa eliunga tobaisa gusiria chi customer chao. Nadia Hardware and Electricals neduke koni bintu bionsi ibiobwagachi yani all construction materials buna chisimiti chichuma emesumari na binding wires plumbing materials mbabwata chitangi waste pipes and all fittings electrical accessories njireo buna cables bulbs downlighters na consumer units fencing materials mbabwata chipost barbed wires na chain links as interior finishers njireo paints tiles PVC ceilings handles locks na flash doors mbabwate boigo e machine yoko mix chirangi Nadia Hardware and Electricals nigotogotoka Kijauri na Keroka asoro sagerwa Kijauri asebale kobota ni Keroka na Chebirate twakere simia sin number 0718 530990 main branch bono ya Igoirwe imeyomo chokeroka ansensemo yilibwago barabari ni nyagetale nene ya Keroka level 5 ebare nene ya Keroka metamaywa twakeresimi 0715553775 Nadia Hardware and Electricals naora nyoli bintu bionsi byobwagachi karibu sana. Eduka ya Getembe Prime Distributors neduka yoboni asomu chubusongo ejego kondeli binto aserigoliria muguko tarele eduka ya Getembe Prime Distributors elinyo binto bikobwatia Galchit mabati maisha mabati chismiti chechingencho chonsi buna Rhino Simba na boigo bamburi chirangi cha Crown na Duracold chitangi cha Roto Kentank na Top Tank boigo no nyore gypsum boards terrazzo
chichuma cha kirengencho, MDF boards, tiles na boigo sanitary wares, una toilets na boigo sinks. Tarere duka ya Getembe Prime Distributors yigo toka mbarabara duka ya Safaricom ange na Shell petrol station elinyore bibionse aserigori iliamuwuko asamange twakeresimia senamba 0717603030 gose 0790904844 boigona bogotonyora gwetera 0743286754. Getembe Prime Distributors enyorere binto aserigori eliamuguko. Alright, 0785102102 mawatiligendera kusangana ncha SMS line 0706102102 karo kwa nasensemu ya Facebook live radio vana 102.0 FM bwakire kwa bwakire bya vana radio. Kayo kwa na kurupasta. Hello. Hello. Embure betetense. Bono. Meroberia Nyasaye kabisa. Yagara nasao yetomate kiero yoka. Bono. Tiganga niliabe nami. Como mgonjoro aili kutinye. Asante pasta isimia kidogo ntoko igwete pole sana soko kona chasingi chunga kidogo network ya roka nire kobembe agotubanga nyashimo nyenye agotenga magikuru tinsema chegete ne cotton n kama kawaida rechunya konde kurage karaka Venezuela nyageke ne cotton n kama kawaida na my husband Justin Nyakonde wapi huduma nambari 6 USB Erekosoro Brightman pamoja data mati magituko na wewe asante vena radio Aroma hizo kila kwa studio ega bokete se kweli tuanjire twavukire twararĩrĩa rero no mochikoro kweli biria baba pasta ntwari kumuyisi yae gukwanira sana kweli bana twavukire bya igarongo ndote twavukire bya lakini seke ndete sene terongo yene tebo bembure era tiratura kini karanga mugasoro to yabuya kweli adaliri yoko baratira rukana karibu sana amashabiki yansi piasa imeye mambengia tosungume mpaka jisa chirinye na waturama amashabiki yansi piasa ime na waturama arafu ko ndese itondo siretio mongo anageto musani ane sana orengo mwana we university pole akabora korwe wiki lakini nato gete Saturday yawa agwetero oche ntoma itigeru tetero oche garu tetu ono ndoramanya pole sana kinye merogeria ene gendretente ima umwabe farini mukwa kurwa ribo bembeina ni engore naso gosirio mwana inari richoni maya kari kebiri kuvoma menaro ntosiriti mwaka richoni naro ntomengora gochero notri na mpaka chisenyi madam asante shukrani sana agotenga Evans Onyego kurege Kiambu County agotenga magi Macme President Elimu Chacha Livio agotenga magi ne kondane kefanya libo kurege bo basebo nyakama Esane Catholic na people unia kefa agotenga magi ne kondane Manase mwana Liverpool kurege tinsemo cha Enosign Goinka Inkaseito moterimba magi nchebo machoge borabo Kise County agotenga magi ne kondane Manase family asante Recho Eric agotenga morning magi kura tinsemo cha Gesima ebo tambe niko tunde asante bwana radio hello magi mugiede ega bokiete kabisa gotatiga ninse yenene tegarila aiga waigire nyangolaire Embura bete tense bono nyomba tole. Enyo embure bete bono iga. Embura ajaga tusakuno mbili baka bono weko tukweli. Kai pole. Ono tuenda dai mati ni masese. Carolina Kuma. Hapa Liombori. Rijoni maya yonde toto mwana bwari. Era ni mama tomato. Mbate urende ono na masabi kansi piba nyoro ali
Vunyo maikuru nyabora ile mbia mono. Asante tware mambiengi yago tenga magi daktari Henry Choke kura Gatebo City Kise County ni kwenda ni Mosatino City kibande Sokro watching live kura Tinsemo Cheri Kenya Village Nyamira County manase mwana Liverpool na ujumbe yao kabisa. Asante Peter Mayoyo kura Genya Manengono tori mwana bantu bonsi banya manengo kabisa kwa komwelio Bonvenja Mobisa kura Kiru Moso Choke tenga magi ni kwendani weka tamati kabisa simambe ya bono iga okay agontenga magi Dadias Oboro Nyairo agontenga kura Tinsemo Chanyosia substation agotenga ni kondani ya vona. Asante sana Hailen Makore agotenga magi tuko pamoja remote senior pamoja Brian Nyakundi morning magini Brayo kura Tinsemo Chenya Agisai Nyakoe well tuned with Mom Alice Dad Pius Aunt Agnes Mosaremo na banda bangi batware mambirengi ya Santo mwana dadi otenga magi karibu sana kura Tinsemo Chekeroka stage ni kondani goikomo kabisa na James Ongeri wa Keroka stage Rothnya Chama na banda bangi batware mambirengi ya Irene Kirubo good morning. Asante Irene good morning. Photoman Evans Nyamwario Nyanumba agontenga magi go komo koraiga Nyanderema Starlight Media Fan Salams Club Nyamira County ni kondani. Asante kia baba Eriko Soro kura Kiambura bosibori wa Kirevia. Asante Erika na korole kabisa. Okay Omosomba Kibagendi Hesbon Kibagendi agontenga magi kura Tinsemo Chama Chongo toko pamoja. Evelyn Mogunde Nere Eva Onchosto koraiga kiamo kama yaito na my dad Josephat Mugoya Eriko Soro Gladys Enyanya Taylor Simba ya boge ya kiamo kamango sabo kwa bera agotenga magi tuko ndani. Eric Dennis agotenga magi kura Tinsemo Chama Kanda ni kwandani Rasago Caleb Awesome Job kurega Sosera agotenga Nicolok. Asante sana Kefason Bosire kura Magomba Omotange Rosalia agotenga magi niko ndani okugoro kwembata kura Ikenye igesusu niko tune in tegandole my wife Josephine Nyagucha Eriko Soro na banda bangi batware mamberengi ya Evans Kobe morning kura Tinsemo Kiambu County uyunere engineer Evans Nyagaka nkoganilia abaigari tokolegia mongina Esther Gesare kura Kiambu kabana banda bangi batware mamberengi ya Evelyn Mogunde na korolekia babo mocho bwelibiriria baba kurabo bembe bwakerebyano ndeme jumrobere bwe mambingi ya denomo gaka korega boruma keombone kotun en husband Abuga Ogaro agotenga magi kura Korea Mobamba tuko pamoja. Mwalimu Charles agotenga kura Tinsemo cha Nyamira County Kenyerere basement well tuned in with the wife Jacqueline Kwamboka Tuesday show loading up. Asante sana mwalimu na leo jumbe yao kabisa. Vincent Menkibo agotenga magi watching you kura Tinsemo cha Kana Nicodemus Chogo nikorwa Nyamuse agotenga magi niko ndani. Jera Sobuga agotenga good morning magi watching you live kura Tinsemo chabo cha PH Mixed Secondary School. Kazi nzuri sana magi emambingi yago chase Evans Terese Vincent Menta Panyamrembo Endoma Yakona Wokebwa Yeso Douglas Mojumbe Sota Matiaba Obokebwa Nkora Strawberry na Englishman okugoro kwembata na Roto Jairus bonsi batware mambingi ya Santo mwalimu agotenga nere super Susan Mirambo agotenga magi kura Tinsemo cha hoteli ya Buga agotenga magi tuko ndani tena sana. Thank you so much. Inegatichu jumbe chiricha chiregwetera Facebook live Radio Vona 102.0 FM ngantiri ilichu jumbe iberesa toiga asensemo ya 0706102102 agotenga magi Eriko Soro kura Kiombori ya bosibore niko ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Agotenga oyonero mokorera Jonathan kura Tinsemo Chenya manengo Kiombo base ndani na my dear Purity watu wangu staff Freddy Eriko Soro engera mofuata na banda bange batware mambe erengia kabisa. Agotenga omwana bomongi na kurwa eskema agotenga magi tuko pamoja weka chinsa chirenye cha mambe tiga mbe kama shabiki onse somurobere ebo mambengia. Nashukuru sana. Hello magi Amos Ndigo kura Tinsemo cha Kabosi Beno Ward. Hapa ni mvua tu asubuhi, barabara ni mbaya, wacha nione awa kama wako ndani. Kwanza ni kuanzie wewe. Asante nashukuru Amo my wife Benta Magoma
Mwema, Panya Mrembo, Botuweli na kabisa Salome Tomato niwaambie wakae ndani hadi mwisho, alafu Magi unitumie. Alright, asante sana. Nimeshukuru sana Amo na ujumbe yago nitafanya venye umeuliza. Thank you so much. Negatichu ujumbe boygo tigendrete wote wethera 0706102102 motili kriya tegerede keye motonyera mangana mayesinchira ere yo bwenye ibire chebono mambina wote chikoraga ibire igano togoso sensemo ya kirario baralia chinkongonto no bara studio kero komo kwandiro mrali Frank Bokoyo komo kwandiro mrali Geoffrey Ngongo engosabo ko berenga Yusufu bado no ara somotimoko etorachi komonyora eki ego chanchendoke the first lady togendare mangana mayesinchira yo bwenye Yevuna FM 102.0 Radio Talk. Minero. Ayana mangana maya asenjera yowe. Teke momega yechinsa ibere chabona mambia mangana maya sencherere yo bwenge kurwasigata senikia ubwanje tena ambia mokia Radio Vuna gunguru kwa Geoffrey Ngongo wanyanyimbo imeakisi nigo bacha kirio botuki igoro yega kore asomolero mutindi obwate nyombe ya mayobora lio Yesu Kuru ya secondary ya St Charles Luanga egesero ikotoka miabonchara se county kisi gakwenekea yo nigo umumsibwe nseme yo Victor Mbasa ene kiribuna nigo hanyorte simi utukubukera lero se homolero yo obwatokanga chinsenye cyo butukubwa lero nago sambe ni betamanyire nigo nanyana bo muchaka no bomolero yo utaramanyikana wikara bono chingake abanyanyimbo bagendete no butukigo yege kolekyo no mweso bono guchesa bali mibeke meri yecha himense ya Kenya maiga yabalemi abwe konyali bagali gochikoni cha yabo gochasti chiro chirisi ko ense ya Kenya na nemono imeyabo Faransa maiga yo moraibwense ya Kenya Moscow William Ruto ko beko koigwana muno moraibwense ya Faransa Emmanuel Macron okoigwana okwe nigo gokoleta ikambani cha imeyabo Faransa ya Pelei de Tei yirachie ko nyora libagali ko lecha kurwase aboni ko roiga Kenya bunabono gatanga Industrial Limited na Equity Group Holdings egatiche kambani chinde chinyinge chikoni cha kuroiga Kenya echo chirachie ko oni cha yumu na bone cha embariri gosema ekanta na Bubble Tea yirache ko ni gochi alime abo Faransa bunenchire munyo kinyo konyora kwa habari mebeke meliye cha ya soko ni gokwe ekambani yo ya bo Faransa ni garaje ko rache cha buna bone ria Bubble White echaeria Bubble Golden, Bubble Simba na baigo Bubble Black bunenchire munyo gokinia hokonyora kwa bali mebeke meliye cha okurache gokonya aso gokini uchumi ense ya Kenya Sentule no morebe kama ya DCP Rigathi Gachagua bwesokire na korage kiara hegati hije byombe byubulendi korwase county na kuru na Kenya sobwagare asogota kole mirimo yabo ikiranu anamona sako bimochia haso goito komo sasiro tube kanisa ya PCEA asensema tubaga Julius Ndumia se habi mochile byombe byasogota kole mirimo bo ikiranu kagukwana somega bwa matanga yoko mwene Ndumia asensema ya tute ase he county ya Nyeri ya Bwigoro Gachagua nigagane serikali ko beneka liyo bolendi hegati abaraibe jidini mense ya Kenya mona bakenya bonse asobwagale aine gati ali mwancho motegereringa ndeta ukwariganira yancho kumanya sencherere yo boikiranu chikoraga chinsa isato chebono mambia gunguru kwa Geoffrey Ngongo na kuganira botegereri burubuya oyo noro mwelio wa mangana maya asenjera yogwe Yevuna FM
mararia baya nobo semi ujana mangana maya 102.0 FM Toguna ekeminero ekebungo kilituko kurwa Radio Vuna. Saburi 15 kibungo kia 5 wiki kia 5 nigongo gotogio moneno yo gonsemia asubu tuko enkoro yane nigegontebereria gokora igo butambe nigondigeretio monene ere nigare nsemo yane yokorio tinkwoboa. Saburi 15 kibungo kia 5 wiki kia 5 nigongo gotogio moneno yo gonsemia asubu tuko enkoro yane nigegontebereria gokora igo butambe nigondigeretio monene ere nigare nsemo yane yokorio tinkwoboa. Ekio na kibungo kilituko kurwa Radio Vuna. Lakini mechando kibono kunya gwetera nyomba ke yani birogo bikumbu no mogongo kunya kuma na nyomba na ende nayo muchando kadenga ngo tento bwati birogo one kero konte minincho muchando kase basubate no bakorosie nyomba ibirogo bono na gureti bono nkikira kini boneki inga kikibaka boni gatato go ikaransire birogo binga bunebi gatuma itinge birogo byachire byekerera ebono eduka ya Yako Fashions keroka ni gobono ya korentere birogo bya plastic chairs kwa bei nafuu yani bire bya big boss boigonko nya torechi duve amarangeti chi bed sheets emeito yonsi ya kerenge nchobuneri orthopedic chikoshon ebikoroto chishati emechibi chikobia chibagi chionsigati yabo cheskuru laptop bags trolley bags fiber bags takis chunk pin na boigo pioneer bags chionsiora nyora serigoliria moko erioruseirie discount asense moye chianga nkonya tore trousers cha soft na hard khakis suits chishati chi t-shirt dresses ebikoroto byabasubati n'abasacha byekerero ebyora nyora serigoliria moko imeya Yako Fashions boigo ntubwata abakorera bakoenekia kwenyorere byonsi uganetie asubororo tarera Yako Fashions assisted ya keroka enchire gosoka goche bosongo orosage ronde ni gorogotoka bukeroka getaseni kyabanyanyimbo moino akesimia se namba 0725372326 gose 0728903422 Yako Fashions keroka obokoreri obuya asebonsi.
musibole omwana gaziboire nino kobo musibole kolange yaro mwana kolange yare kolange yaro mwana kolange yare Emmanuel Yengondi oyo bweta makweli Emmanuel Yengondi oyo bweta makweli omwana gaziboire kwa reiro musibole omwana gaziboire kwa reiro musibole mono na beiwe vive viane mono na beiwe vive viane mono na beiwe sidesi ya jire elieta ya beiwe ekeni kairanire omwana gaziboire kwa reiro musibole omwana gaziboire kwa reiro musibole Munguruga kwabera ebibe byeito nakobizalia Munguruga kwabera ebibe byeito talikobara Ebona nabeiwe nae nicho bwabelwe nabaire getongwe kiya nae nicho bwabelwe Igana bokora mabe nae nicho bwabelwe Irana setata nae nicho bwabelwe Pero no boroki kwatoka nae nicho bwabelwe Nicho toleke nae nicho bwabelwe Ina abagaka onchoka nae nicho bwabelwe Shukrani msikilizaji kwa kuendelea kusikiliza Radio Vuna 102.0 FM. Tunadhamini ubora na ili kuboresha zaidi vipindi vyetu tunahitaji maoni yako. Kama unayo maoni, malalamishi, maswali au pongezi, tujuze kupitia barua pepe info@radiovuna.co.ke. Piga simu 0703 102 102 au 0705 102 102 ama tutembelee katika ofisi zetu Galilaya, Mwembe University Way off Kisii Glegories Road. Asante sana msikilizaji. Radio Vuna tosesenigwe kera engake toseseni wa motwenzi tokuneke minero. Radio Vuna 102.0 FM tutwara bwoba eye Radio Vuna tutwara bwoba eye Radio Vuna Aera
twara boba eye Radio Vuna.
Alright, biya kigime meronge bere neye momanchomo tegeli chideka chamenchuri chinsani bere chibono mambe karibu sana. Mia radio vana 102.0 FM entunda yende kabisa. Entunda ya gata tume yumro bere bwema mbingi. Lakini ekiretogo chaka sentunde ntangani. Togo so asensemo ya kerali. Buna butambe kiro ya ragire ya bere tichikabere. Egano tokumera na nabarali ya chinkongonta kabisa. Sema biya bono ega. Nimba tumrele Franco Koyo, mrele Geoffrey Ngongo, ndoke the first lady. Joseph Oboge nterego chikamunyora sema mbia bono ega ikego cha tora munyora singe chunga ako mapumzikoni na mangi to kwariganiritia se studio ngachirenda igulira barali bane echi mic barago kwanikisha baadaye togende asa yale toguchikomolekera sema mbe ya bono bakiro morale okwoyo wakire biya mwanje mutegereri asenga kenga bune yega yabona mambya nyasa utoigoreire kiagera nyasa no munguru nere gosesenia na ande nero kubeka abantu bae moya igobono karibu sana asenga kenga bune yabona mambya elinde twene kinga tuakubekeira mangano sipite neni ali abere akorekana kurugusia marieta ni Frank Bokoyo karibu sana mrali Geoffrey Ngongo bwakire buya na ende ne biro binde tokwaliga ne mutegereri asomoro bire itokerario ritukerigare Jumaine chitariki 12 cy'umutenyi wa 5 tukamutenga tasukare na mangi tobegetega eligoche kumumanyia korwa se chinsemo heli kumanyanga kibinto bigendrete ase biro binga bunebiga karibu sana mo tegerere na mangi to kwariganireti ase studio na monekero to guchakira korwa sensemo yorogongoro itorwa gusi. By the way embura nige gotwa sana mbura nege ndrete gotwa wekera bono iga embura nege ndrete gotwa sema mbiye bono iga nto chukuriringa embure yega na kiweda mania kwanire na kichipara cheto chire na ki igento tokoroka chitaracha cheto chire yuze na romongino ndako goroche ningana toko chukumolekera sema mbiye bono iga ento chukurigiria by the way chiskuru chire cha rokanire na hende konya koya nego mali Geoffrey Ngongo kago some skuru ya makuru bonchali rugoroga iga ngana ndenja tongete go senja bwate tumuliro asubo tokobogo kera rero ningana toko chukumolekera sema mbiye bono iga abarai ombagendre tokugenda sinka yumo senator we county ya Kisii Mheshimiwa Richard Onyonka asokomo engwara kubwatekana nogo kwa mamumu abomo subati Teresia Omoke ngana to chukuligilinga bara kero baikasinke yega berobere yo mungina na kire na boigon kwa na kebara ibanyara ko babako bwatu kambara ikiba ikororo na boigon to chukuligiria ingana iyo kugwera gwe system sabantu. By the way Kenya Power juzi bosongo mu ngisubatu ndagwerwa ne transformer akagwerwa agakwa na netwaro chege koreke na ndi mitege kale goturunka na bosonga bone chinsemo chinyinge enengana to gochukumulekera boigo asema mbe yabono iga to chukumulekera etaro ya baraigo tasoro gose ense to ya Kenya baraimba chaga including morebwense ya France Macron actually no musangere kanoro gochaka tare 11 nugete omorenka gertere toko osochu ikomori toko lya rero chitariki 12 to chukurigereria egatimero bere babekere kwene kya korora na kinse ya gose chinse choro gongorwa Africa ni chinse chinde chesiko chigo koroko bwaterana unentereyemo yogo kina kabisa amone chinkwana chinyinge toko chukurigereria chebara yasemambe yabono nganchere abarale turachakira kura sensemo yogo tokwembura embora negendre togotwa sana isekuligeria chinsemo chinyinge ga sorogongo rwagusi sekuligeria chi county chine no nyembone kero tokunya gusangana mo tegereria se emambi ya bono iga embora negendre togotwa sana nendo gwetero go tukwembure okoiga bono iga the reality is ngachipara chinyinge nchire gweteka asara ne nyinge togendre tokonyora gwetera simbure yega chipara chiasarekire no nyene ndagirire mugondo by the way sinare woche bonchali ari embore yatu etere tukoria moisonde gatwa kweli egatwa magena egasalie ndagira mugonde bituma boniga wise gutari megonde mengi ari bituma bekara gosomoria bono igana lichingende chibwenta kogeso kuru mugondo na monekero ngo kwandira gocha chinseme chia matega lakini medocha abekunyarikana abanyali bari baro basamuire nkogesa bagenderete chingende chinsemo chindina lichikogeswa bono iga unimburi gutuga na kunyora chingende chinyinge chiagundire nyumba bono chidaraja naji kabisa chikare bikone. By the way abantu basombirwe nechindochi
lakini isukurigereria rire bado usukurigereria kabisa ekiumbe kiga egiokorenga rire usukurigereria na mona se county ya Kisii usukurigereria county ya Nyamira na mona kero kurigereria na rito kolia rero for example ensemo ya Nyanguso Magenche Masimba Nyacheki Liana Nyamasibi bono mambi nigo yakagirenga mugasonko barorenge moke na mare kidogo lakini kego ikatinsa chago chimugaso gotakira afternoon ga evening emburene chugo tu kweli lakini kego ikabotuko amare kidogo gakorokana wisoko na tinse muna birongo musocho Nyamache Nyagonda Kenyenya Ikoba Sengera Liosiri Sameta Itumbe raboigolire lirenga mugasonko barorenga kebono tinse chebono mambe na mare kidogo kisha baadaye kero yaragira mugaso embura enyare ko bakegotwa na marogo batonyora mare tinse muboigo cyakigatibe no Keumbo Kiogoro Bubaracho Kisii Central getare itangare Maharani Ogembo Isecha Nyakoe Nyambunwa Nyatieko na bego mugasonko barorenge bono mambi na maremake ko bamugaso emburane robere wochigotwa kweli pamoja botoke goika na mare bego isiboso ase county ya Nyamira sekurigerere bego lira se county ya Nyamira Tinsemo boigo au akero kurigiri orogongo munensemo ya Burabo Nyansiongo SC Mekenene Gijauri Munguli Kipkebe ditukolia lero reti chikabere boigo mugasoni goro beri koro bosumu gasonko barorenga kenamare mbuleto chinsa chia bere mugaso igama rago batonyora mare na bego chinsemo chia ekerenyo magwagwa konge kiabonyoro Nyamusi enseme korukunga Gekondo Miruka na baigo mugaso kubarorenge bono mambia ke lisaserirokane na mare yego ikamugaso embuletwe maragoba amare chisemo bune Nyamira Nyamaiya Kibirigo Sirunga Tombe Bosamaro Gachuba Ligoma Manga Kimira na baigo mugaso kubarorenge gusoma no mugaso bono mambe chinsa chebono mambi mugaso no robere kubara kidogo na mare kisha baadaye mugaso embule nyare ko bakegotwa maragoba tonyore amare kidogo Muli Franco Koyo. Yes. Teto kumanya motegereri. Emburane nyingi agendereta sorongore turagusi. Engaki yega muna bono mambia maigule muna bali batendereta mangana yelire muna ligo chenchia ngemburane chiko tukolende bono mambia mbura agenderete goiteka chinsemo chia keroka chinsemo au asoko ene kinga embure yega nigegenderete goiteka engaki abagusiba bwate chipara chimbe itari weteka gento kyogo kumia egento kyogo ichani mono abagusimba bwate para chiweteka mbabwate amarra weteka asenane tete omotoyo mo norocho ruoro nene sana yani nkarama achapo karogo kumia egento ntete koboya abarai barito chorete because nara baire ngotebya abarai baito korwere dinga ki abantu baitomba chandegete tigabakonywe abantu baitomba bwatie binto biko bakonya anene mona asekera bagwete chindoche kera bagotambuka ndonzi omuraye kero ko mwakera nesimi yae okonyora abegete dunga yani wake simi tego korkingo murayo naro lakini already aro barayi baito to kubaboli kurwa sorongore turagusi njege ndo nara aboli abananchi baito engakiye kura yekire ndoje to ike nande to ngainuga iganga ya abantu baminto nge njiko kore emeradi eri atigarete komorancha abantu baito mwake sabwe ngiya because abarayo murayo muya nenga kirie mechandere nariyawe kabantu bayange kyaruse kuri muna boniga na oncho kanete chinseme cyake kogenda ngende bubasime bosingi ochimalia let me tell you naro che wonders kerengwa kero muraye sime na franki omuraye abegete dunga nte kama tebi ento kienge je kama konya lakini tari kobugata abantu baminto ngo basaberanga ki enga kiyega yaikire embure gotwa ebira gitambia chaga igakorwe county government garabire rugaralie binge sana lakini abantu bagendete kore chipara I don't know ngaje bira gitebi kali kolema tina amanyaro kyarna iwete ngambo machoge bire naro cha machoge babegeta matoke njira abanyari bali babegeta matoke njira baendete gukura naro cha abantu banyari bali masaba epare korwa mwembe egende ibacho esoke kwende kiamo kama ababegeta matoke bira gitabire kaibya chite kolema chetima etese bira gitabire nyugwete mbo machoge bire mbiandete kolema ntina rapara byale mire garabye yire morom boni gabantu bandete kolera market mare moisonde
abantu bari korera chinsemo cha mochengo epare kor mochengo egende nyacheki babegeta amatoke igoro yesterday amatoke bakorera bagokura ui bono ngumetinga ki ebire gitarende ko byachete mbiare gokore gasi bikonya abantu baita by the way Franco kweyekero gokwana igo nchomo nyeri tukuria Jumapili no naringe chinsemo cha Eboge Kaward yes iye kura ono mheshimiwa Richmond Manani enivogiti paranera aliyekorwa erenyosia nyosia Catholic yes ngachire nkumanyenga erine parekero gwetororo ogwo ikanso tare na magoro neba ni nyangurinete neba ni bigabigi neba ni gari timeti bara gusegari rine taororo oikenso tare na magoro tari eyoka oisigweta chipara chinyinge chire ngachire kwane seto bugusero yes enifagite oisiko gende ward ya bugusero ngumbuga ri isigo toko ngimbura ya konyori nabeko bakon akonguso gweta nonyene chipara chiri twa maite chiare gokorwa ogokorukori ogokorwa chikoruga anago chia saro kana muntu agweta ekero nonye yature gosa nonye taratu bona iga manyansi amerete bakachipara ikintu kente toko manyi Margaret na gwakwa negwa epara nere koruria maranga egende likendo tigango tebie egetondo gokia bogorigwa mate getondo ri yatimo getabwente koirungora iga bogorigwa esanduki ebwatire moina na moina babegete kanana gatia babogoreti ochimuino yesterday nande gari oya nante tasayo turwe pare korwa ria misiani egende likendo tirigweteka abarai baito babekire chipachet aba MCA tari baro ba implement Margaret yango teire rabante twatanya komanya aba MCA baro ba ndete ba kwanda bakora epachet yo mwako mogima kera bakora epachet yemetinyi sita maito mwako momane metinyi sita togoteba koro mutinyo sita bako mutinyo sita riba bekire patchet nto bwata ba waziri tiba tese no mato waziri wechi para ase county ya Kisii I don't know sino mu manyete omu waziri nanya ko moigu no ko moigu nande je timo manyete kwa manya konyorenga babwenete ko implement ebinte biga kwa nyoranga banta bagasi iteri ko korekana egasi aba baikara stobisi aba nanchi baito bagendrete korera ncheto nariko boya bananchi baito tajo ko baini saitinde today ritu keri gari tarenga pitare kuna mbili tare kuna mbili Macron yago koro mukutano ye acheta sense ya Kenya na roche Buteres ba acheta sense ya Kenya enga kibago kora aba nanchi baito musiyumbiswe mukere gorobeka matoke beka chingeni tochake koragera because abara ya baiga igo toko bachora batokore gas tarie toko basabasima batokore gas igo toko batenga tokore gas kwarasima because Margaret ise kori ile taxi yoko nacho boniga house levy SHA NSSF nkona chore taxi llegó ko beto me llega ya que kwende ke arese ke keria nini as you an esenga ke nje ndo nago tebia manto baito boniga pay as you an muchiabu binto bibi bitabu ati sebi korna sebi nje ndo nago boya mananchi baito gokorera today it is 12 ngato dete to korwegas enga ki ikire Margaret yo gokora oneta yo gochokora gas boniga piri minje nago tei ama ntomoni gaba ngere kuyaliga ni kogende campaign tiga matanga amama mamu mwa Teresia mwa Teresia niwe ochake korege fumbi Kisii mimi nakwambia ukweli baada unako niguga utaona kifumbi kitanya korokana ye campaign nali ukore ngaba na inchi baito ase parere mbe wekandisi amara Franco koye kerto gosa sumara Geoffrey Ngongo in fact so so ase page ya Radio Vona nsema ya Facebook na bokorora omujumbe na harororo olonchi taracha mujumbe nare by the way obeke taracha iga beke taracha sense ase ward ya Baringo ya Cabernet awatewanga Baringo Central MP mujumbe o Baringo Central MP na beke taracha for example akabeke taracha bona rero akalonchi taracha kerabogo kiamo kamambe bantu bakonyere taracha lige sombire na machi taracha ile sombire kagenda I don't know wose yari wocha kunyarekana ngano nyeteri go sombuko abantu ngo chagweta barenge na bari go sombo ne tarachi diswari ko bon Margaret talibo be na intervene ni na teto nganga riba taracha bege tene ya magogo go sene taracha iye chichuma because taracha njire chikobe kuche chuma uneri ralia kiendege ombuke go cha seitoga iganya ribali amara ri Franco koye nebe kuye chuma tu cats and the dog inche na go te Margaret yominto etuelie go tueto igo
etarache bekire ebwate bintu gete binga amabati moinana mwe ona abo mwana omokama achariete tako mosuguma kiara goswaga tigati etaracheri abwaterere bakamoino kwa makonyora umuntu agotoroncherie etarache imetebere ngwa chumungunorie sago etarache imetebere ebere amachigete aterari nechibuti nori otari nechibuti akagenda koratiga abararia risore tukuburitu ninyarekane ngomuraina arore mokabe kitarachi imetebere ngankolonchiari yes wakanado kachibicho beke metandao Orali Franco Jeffrey Ngongo magireti na maino gotanga asense meri ya Chesongo imaria yensemo ya Baringo omubungo koligie keroge kikyo bubunge bwa Baringo Central nawe magetaga ronche etaracho siko yeligeli buya sobwale na bakorangana etaracho echichuma oyino yokoligio begete oyino yokoligia yokoligia lakini naligio murali Jeffrey Ngongo bono mbicha kiyo korokia abantu egente keroge neli soria gatatu na bakoranga okunyarikana ngoro abangi bae nabo bachite bagaturubania etarache ego nabangi baturubanete okuno koliga ilikwane na beko nyarikana ngabangi bae nabo bachite bagaturubania etarache yu ekairuna machi kumosairia elieta lakini nsikoliga elia so maene boli bogoro kunga no maene etarache ne nyanga nyangu none kerako echakia bantu bagweta igoro nententereku keroko yerigeria asobu ya kabiso yerigeria asobo ime etarache nententereku no yali kuruna machi na beko irwa ekerenjerero siri no kuligio tema kungaina bana inchinga kidogo mutako ngoko boko ninkora mange ndete ntebega magireti abara baito banchiro boliangaliangi oboliangaliangi nabwo abaitira bange babo bacha bamwaino mwana inchi omuntu chaka usina koroisi usina gapara ogatijaji chomoro muga egero nyaruko bwatesibwa oso igugu abisi gagoso muno koyateba okomonyora kwabo bokong omorayo akemeteime omorayo mete kenyoro imegali goseria nyama mumaria kwa igulio kamete bonchali ngaki okugambira abantu kuru bonchali ocheria nyama abantu bali nyali bali ninyarekane ngaki togoikero omorayi chikurantu akwetekere kwa igare ko in fact okwara baka matonse oikaransa nabangina ebitamba chireso insega koligie kura kako yegwa obuli nono mundu mokete kura litukolia mwele ya moroche agotenga nche na moroche obutuko buli toju gwakera chikura marago bayeli toju gwakera chikura mambia ena lia cheta konsera kondenga ngoko boko mambia enko mambincha go kore mirimo igendo ndete benek magiret abara ibaito babira bakora kerogo chaki gento tigama eno kore gento kekorrekana uchaki tara chenga buneye etimetinga obora robungare koroseria ekorese kuri no obora robo mabati nechi chume chigo sambeli chinyomba chitirisa egento mundu atete igoro no isikolire abantu bagweta igoro tayaru obora robo iporopute obotentereko igo chinga kibine chiga bara ibaito bagendete kuri yo kubwatesiwa bana inchi gento de kubaru ko basabaneke tiga bana inchi batema ko babangai abangaini kidogo na mbanja ko ngainwa na bara yabali iri kwemanyikania annemo na soko liyo kubwatesiwa abo sibo bacholia bone bu mwaka bwechiri bubene 25 bere na ndo chuko chakora buna togasene ko rase myaka 5 ere busyo Margaret ntekera abo nonga akwanire nima tenga kwenye wasoire ngiya kogera bara yaba kuri chikura gose bali baro maitengo te bali ngoko boko kugokori kukwabe kukwarure sadaka okugwoko benko manya wayo konyora bara yaba igako bakorera ganto ngane metandao tobekera yes why kero umuntu namaitenga Frank Bwokoyo na chieta akaba ne bisuguti ase skuru get ngiye kogera nani muntu uri metandao atari gwakakura let me tell you Margaret mungino ore kagari ya mama tamanye tinga ki omobora nombo kabikira umutandao ngiye kibono ko mweresa no borarate te korra no borarate te korra bole practical bono muna bono umuntu oyo monaro genda agansoko gete tinetinya komukwana yani akagenda agansoka akakibiraka akamuchanga agete agansoko omaire kobeke metandao gweto gitata origire pake media nyebekire na achete ngarosia nsoko why bono ngigo tokonya ensoko abantu nabanyero chinga ki Margaret Franco kwe naje ta kolega asingiya umwana oyiga tiga kwetanga asimetandao tiganya abantu bagotangase ngaki egento gokora nekiya abana bwa abantu toja twachora Margaret kwa banyora gento getakora ganto etagasinini obekiro mutandao aganto getagasinini obekiro nono muchanga arure kanisa gento takere komanya omorisi asata kamarum obekire mutandao etogi why tigante bya bananchi baitoiga polisi abananchi baito bari gusi nche Franco kuyo nganje tobo maana tinkolio bolimo
ntego ntio te yanto baito maene na radio fune go te yanto baitekene abantu bamintu bari mukonya koranto bako bike metandao kula ni kutudanganya tiga abantu baito tumanye ngaki togende ground tiga togende ground tokore gas una boni ga Margaret yente ke mongera na kia gere baka na irunyo ire ngana get omungina na ruruarte boni ga let me tell you Margaret yani ise kogendo na abana nae nyasao kolera mariga pi akinyasai mambia none bese yubwatara boko moyons uriga arike gochi muino ango mubago nyari ba chache no mubago bas omwesimi wa bwense mejo tindi ko mukwana nganingo bwe ward ya basi central nkamwakira bakesimi enyombe ko gintene nega Margaret yo mungu namete nyomba ya maomo timo abantu arale kripe sana no kire radio vuna no kire radio vuna manya enyombe intene ine iga Margaret iga ngendrete kwa kwa story ega kanse ngapo omungu no yarware tenchirembe yo gukumya nyomba yake barate yo Margaret abantu bamenyere tubutaka buryo bwere kwamenya koro mwesimi wa wetene gari ya serikali to moyete boni akinya sai na muruchira maisana agwetene gari Margaret ngaro murai kwari kwena mayango tendo esimi yakabeka peace omego ntengo muntu igane atachorete ogendo okora kabaroro gete ke mete omanya gwake bijo bekase metandao tomwakire chinko byotenga bono murayo gotokonye agotokonyeki abantu tiango te Margaret anta abachumbogete abantu baito bachandegete lakini nobody abaraya batu achore omonte keraso ire kerogo tima etinki yochikiaba naboko nyoro montaro munya onyenyekea chikanisa onyenyekea lakini akipata ile samaki ambaye alikuwa anatafuta uwezi kumuona ngo baidemo subatu yumo oralia Franco Koyo narocha barai bakungusana na igoro yae abandi bagoteba nyeri bali chachale abandi bagoteba mbobasiali. So I don't know our leaders ekeneke mangana haijalishi kero montabo atoboko okay ese kunyare kero mara Franco Koyo bono magi nchimbo atomo chana nganchiringe kwanire buna magi omo chando buno lise konyora ese kunyare kananga bono magi nararire inchomo nyene I don't know baragia bagutwaro kungusana na igoro yanche osemba hatendi mbache we akereko kwasa matangane bararuchibesa sana bararuchibesa no okuriye bakesandu kengiya lakini ngakija bategetenga baroka nengamba akora lakini boni umuntu ekerare moya chandegete kakitiga abantu yanti tutwari yuma Margaret yominto moralia kindi yonse abantu baminto bachandegete inchebye kwa manyetali nengari kwenyara no tiga yani ko kwanyora umuntu mino ko ijomo maete ngono umuntu byarire no mukungu because yo iga byarire no mukungu atonge tunanya sai akabyarire no mukungu na ego byarire no mukungu metenyi nkianda ngochete metenyi sitati nkomanya lakini gakite to tuare nkoro na intu abantu baito tokonya abantu baito no muguzi nkiya kwa rabana Margaret ebisa kubinde egesa kungerero goroga iga gekorukunga mulima yani banche ine mundu wa nyumba lakini intu abakusito gochaga igo tubwate siesta ngaga iga nyari bari igambo basi ekiga tokonyeki oyo no mugusi mokonye nchene ndio sio ratake marangene na iso tomancho mo tagile chede ka chabe tokire chinsani bere chibono mambembi ya radio vuna 102.0 FM murobere ne mambengia tora sensemo ya kerali kiro torno moralia Franco Koyo torno moralia Geoffrey Ngongo tendoke the first lady toirane tosanga mangi nganchire ndakure ni studio tonyero jumbe eyemo iberega. Eduka ya Getembe Prime Distributors neduka yoboni asomu chubusongo ejego kondeli binto aserigoliria muguko tarele eduka ya Getembe Prime Distributors elinyori binto bikobwatia Galchit mabati Maisha mabati Chismiti chechingencho chonsi buna Rhino Simba na Boigo Bamburi chirangi cha Crown na Duracodes chitangi cha Roto Kentank na Top Tank Boigo no nyore gypsum boards Terrazzo chichuma cha Kerengencho MDF boards tiles na Boigo sanitary wares una toilets na Boigo sinks tarele duka ya Getembe Prime Distributors yigo toka mbarabara ne duka ya Safaricom ange na Shell petrol station elinyore bibionsi aserigori liamuwuko asamange twakeresi miase namba 0717603030 gose 0790904844 Boigona bokotonyora gwetera 0743286754 Getembe Prime Distributors enyorere binto aserigori liamuguko.
Nadia Hardware and Electricals neduke koni bintu byonsi byobwagachi yani all construction materials buna chisimiti chichuma emesumari na binding wires plumbing materials mbabwata chitangi waste pipes and all fittings electrical accessories njireo buna cables bulbs downlighters na consumer units fencing materials mbabwata chipost barbed wires na chainlinks as interior finishers njireo paints tiles PVC ceilings handles locks na flash doors mbabwata boigo e machine yoko mix chirangi Nadia Hardware and Electricals nigotogotoka kijauri na keroka asoro sagerwa kijauri asebale kobota ni keroka na chebirate twakere simia sin number 0718 530 990 main branch bono ya igoirwe imeyomo chokeroka ansensemo yelibwago barabari ni nyagetale nene ya keroka level 5 ebare nene ya keroka metamaywa twakere simi 0715 553 775 Nadia Hardware and Electricals naora nyoli bintu byonsi byobwagachi karibu sana. Ine ngoligiole sukuru engija asomwano arasome Smart Winners Comprehensive Riatrimba Township neroli chibuliao esukuru eje nebwate birasi ne laboratory yekerero abalimu batu manyi bwigoro ebitie bijabyo kogosoralia nobosombi was transport action bwekerengo kegoro tobese kweba boigomwano na nyora maigari yedini aiga Smart Winners Comprehensive Riatrimba Township ejere a day ne boarding school nigeko tokalia trimba Ward nyalibali ya masaba angeni sukuru yokorwa maigari yobobundi yali atirimba technical training account ya Kisi asa mange akesimia sinamba 0796 133 072 Smart Winners Comprehensive Atirimba Township. Together we rise, together we shine. Marongene naisano naisato chidai komo tegereli echa butokire chinsani bere chibono mambi ya radio vana 102.0 FM asensemo ya kerario morobere ni mambengi ya torena barali gaiga maralia Franco Koyu marali Geoffrey Ngongo na nche first lady kera togendreto komorekera amange marali Geoffrey Ngongo in fact SMS yetu ya mangana ya eskuru ya St. Charles njabwa tumuliro botokobokera rero I don't know gigia chaki umuliro yo lakini ayaniga gocha matuka makega tumaiga yokoroko musana na indasi skuru yemo ya St. Paul's Igonga you know chire skuru chire bonchari timaitinga wanafunzi bahito what is happening because zekero na ingotara Igonga gari negwita bagatebanga bane bagateba wanataka haki yao sijui ni haki yao gani ando kwisiko bolingo mwana nkimokorero korobekana inkimoko ngusandanira inkimoto itogokorere strike mwana tagoteburongi gyatagete skuru ile miaka yetile bere uchimaga Margaret ilifanya maajabu ya Musa Igonga maajabu ya Musa asama temwa performance yes okay One I don't know ngi kiabere gati ali maigo mwari muri wakwe transfer nge principal ro ayo not matinga no muchando chakira lakini murale Franco Koyo in fact sekuri ile chiskuru chenyinge bono ega etaba utinkorro kanire enchira oisego compare enchira either into asomete skuru osinu mwasomete mali Geoffrey Ngongo enchira asomete ngachira ngotebinga kurwa eserekali erusia mangana yekeboko abari kebogero kineki yake ngora hinisa kyarenge ali nondo chino ibintu bya chakire to gochenchelia ninyole to mwalimu okoro kwa Nelson Nyangere okora kesi migaiga n squared ndu yangu Margaret mbura mune yego twa tata etikomanya yara ne kirasi mali saa 11 agosom preps tarero mugoro kale remedio muno komocha igakuru chinamba kego ikasa 2 obuya kengera eriga bwate biranya mbire byari ko kwemegenda bitari kubutoka emekalichi ako gwaka 6 muno kuna tari kobara ebye bikonywera nande gake inalie maetenga kinetware gotebya bari mwarero gakabegete yanga gete goto tingwana ucha busali
chere bintu byali kurwegwa let me tell you Margaret abana bale gokina barabaya lakini era unarende marwira achaka buchane bintu binde bikaba tugaswa gotatera abana tokobora Brian boy yani marieta maya abana baito lakini Brian barengo kuru barengo lakini rero nga sokoro ngwigurinde sokoro ango umwana goro kwango na mamu mwabo ari no muchando osoereta nere buya ekeranya kero kinkerie kebe to kongita rero nku nakikuru chibinde bigendrete bye mechieno konyoro muntu akinete masomberera kwanyoro bwatira kamwana gasini ini ongentire ogatachiranze ebintu binga bunebi because ekeranya kiaburete omuntu yago kina koige kukorunze masomberera kwando chigoro oranga gento nkiyo na korero no matenga imeyense ya Tanzania una kwabwa tunu mu assistant chief no mo chief igago dir nae entone nga kakafoni asiri ako dir nae bobepi kentongiza ngi kwa matiro murekera ko dir nae okwabwa atwese na matoke okwabwa atwese no bwibige toko korobo sinini lakini ga Kenya goko irwe kigambero ogendo gachura ro mate prison teriko kungare neche ekoro kwe college omosibwa teriko ro omosibwa lero gakoro kwe client ibintu bibiri na gasomiri rero abantu bari skali montegerero omosibwa teriko ro omosibwa igakoro kwe client ogende prison yotebe nga no omosibwa goko bwato nayo sibijida ikagete today take my note egotobe maise kero to kwenda akero kwenda prison to baise kokwana ngo mosibu na asibire kero tu asirire tige ngo mosibu lakini boni go se koro ko mosibu you will see fire lero ga koro quick client kia nembi yakere no no nyagitari mbona abanyagitari umatene client yao koro kero nyagitari ose patient na ende akibona nyagitari muri Franco kuwe bakuru client yes ngano mosibu na era quick client edukaga wate wengene customer yani yes ngikiragire musibu era taro kweli tari gai umatekere kwa buneri chiko kwa bwatiru neri chikeriga no bwandete koro ko mosibu okuoyo no mosibu osibire iga kagerwa bono kwa sibirwe kurweko kwa rule court bono kwa ya approve rito lyo mukagerwa lyo rumande na lyo omukagerwa kyari turasibwa kerwa kumerwe bono kwa beire nga no korete genteke tiga amarieta alirane bonto oncho irero no rochenga ene college marira turiko kungo prisons college unagende college korora Margaret mukwarero bono yendo nari gochira se kwende yega yichi school koye ama NP problem ya beire nene neringa twatugutire network abana baite toko barera enchereria umwana akinete koruka utari ko mwaka utari ko mukwanera einere enchereria okonyora kwende school karebo umwari mwachi kumuranga enchuga umwari mwana asogotorete sati omotehinga nkyo gontebe ochaka uchie para muno nchuga ogenda ochole tu muiburi ote umwana one umwaka enki akorete niyo tenga kiamana agetwe binto tata paka ngega chera ntari gukuna egwikingi mantari gwikaransa lakini na kwete moyo onde bon ninde kinde engento nari gukwana nkiringa nechi principal cheito chiri school abari mu baito n'abayanto banjete n'abari mu bande mbale kera bakire school school gete kwa kabeire tare gokora biya wachaga kwareta masoya ari arenkorro nibwenere tenga ebintu biri bigokorwa bibe bironge so tatinaria mangana ko bamaya igobono abantu baito bari abari skaria tigabaene kinga kiregento keria muna bona chi school cheito cyangere koye ngocha kwa swatore Margaret ya matemo ngakire tu akaigura matemo tarasoma ndetoko tere esene kati kale utarasoma ngaki ibona tu ara bakora obuchingo matenga timbu atikende ngona kobeka lisa karirigo ngege ndongo kora no koreta no koreta muramba bekamo to ikaransense bali togo chiamo totebe nga no omuntu nara gotogosera tuarete furuma ye school amatemo ari ari chigocha atinina ese kati ari ari gocha yari chigo bapimo igonga ebintu mbira abana baitona barabo bagwetera nabari mu bande emparo konyora bakoni site abana abarimu estabo konyora etaine batebya abana nga mwarimu gete mwarimu gete ebintu ina bitire school cheito kose kwanyore kenyoro ingete cyo mwarimu gete keko ni site abana enjero mwana umwiburi yago kwana umwarimu nga franco koyo soma aga kose nkwa kaigule ngakire kinyasa na eta konyo kariko ngesongo kyago kwana ngesuhali kyago kwana enjero okolika nebintu bya okobibeka abarimu bara bakere kichara ngoma yete tamaite okwana ngesongo byayo era kichara lakini okolika nakobeka ibintu bya ete ekwende gorali you cannot talk moikera Margaret igonga tiago chayo muntu enjera kwa mu maete anjera nakeria abeire agosomie akwechisemi chiria chigokonya sobugima bwa in fact kiritosa sumule Geoffrey Ngongo enenyoreta Bible gete bakunya gukwana babere batatwega bagotebanga nowadays amakiaya
no nyina abana boka bakoiburu by the way ogokwaniro nako abana bakoiburu ogokwaniro nako ayoko bagaburo moiburi ngokwaniro ro mwana ayibuno mwali more sukuru ngokwaniro ro mwana kwa mekonyoro mwana tata minete bigoti magi ntagete nkwira sobwango asogolire sebikole bya chisukuru ko yibya rekane biko kole kana samatuka bwango iga in fact asomutenyoka no igo gatano tari gusioka chisukuru angeke nyingi ma chinsemo korango bururu wangere kwimo kana inde buna twaboro chenga keri umwako igori go chakera chisukuru cya yeta chinsemo ime yagusi abandu bakwibunungane bagatana machibu amabe abandu bagotabanga no na monchili yabali mu butende bw'ichisukuru bwakolerwa abarakwa bange batataiti lakini inte tengo tenga asegati bindu biru yabikirwa so mostali bosyo ogosegete bikore bingabu nebiga igentege tanga no butumi kwa marigo yo gutindia abana babono mete magitali bana bali bakinete kale ababone bakwebwatira na marigo yo gutindia lakini mwibuli gocha komanya ngo mwana ngo tumekale bintu gete ige ko bakon negativi bintu bya bikora so mostali bosyo koba kwirwa obutume kwa marigo yo gutindia mwana gaturuba ine kalite bintu byae kendi yonse yaga kora buna roche igento kendigia kabere nechinjera chimbi cyo gukwanira usicho pwa communication ese konyaranga obuherani bwa mangana igati umorokia no morokigwa obuherani bwa mangane bako bube konyaru mwali munaro gochere yani tete kotegera kendi yonsi abago chugo bana bago chugo kwana ganto iga oranga ibine bintu busa lakini amaene nga kukia kwaniru ngero igo chinjera chimbe nchiro igati obuherani bwa mangane gatia abalimu nabarkwa chisukuru enegati bintu bigendete gosegeta okoigwe chisukuru gento kende no kuborwe chimuchindo ngabande abayiboli no tukonya kubekera abali mu magoso abayiboli into weta sensema ito kanyoro mwana baminete bigoti korunka kwa murutero mwalimu gwechiabwe oko murutero mwalimu gwechiabwe ba se ikoso mwalimu nera watangonya isosi nyiru na nyoko kolenda ni chombo kongo oko tigere nseko gambere ba sinse oko gambera ba sigendo kolenga next nuko sambe skuru negative ntobiri sai into gotanga mangana ya matemu naro angere kole toboba bono ngale tukunya ukwana mangana ya matemu usenga liberal lirio ogosibaro litamo nentambe bono onye tamu nere gochia bonengia ne tamu ya kabere ngo chiko soli chiro amangana mepira abange banjite drama nero igoto gotanga tamu ya kabere gosenga ya kale ntambe na mangana matemu ntoko ya kwana boniga it's too early to kunya ukwana mangana matemu akaro mutinyo ko binalimo goso mutinyo ko myo mwelio igona ebina bintu bigendete ekosegeta na ndiko komenta nga obo gosene mangana y'ichistima chizukuru pwa connection y'ichistima njera welding ekorera se edom negative bintu bibikagere koba ase bikorera bana basambe isokorira so bwango magi inyuma tutaraja soro wango rwagusi esukuru ya Dr. Hagrey high school ya second ya Taita Taveta nja jitaliki 30 cyumutenyo iga oyetokane igo nenjere yamo yechi sukuru chigendete koya oise koligeria nga egekole kigia kole kante mugasoigoro kero kitebutuko mugasoigoro monto sambeti ya yete yo mugasoigoro lakini abwango bwo ikege kiombe kerikia okoligere maskono kya Kenya Red Cross gekaligeria sobonge kanyora ya albino moroyo lakini bado gento kya chagite moro ingira mayikano ikara bono chitaliki emeronge bere na kianda cyumutenyoka no mwako yiga esukuru ya Miridu Girls egotoka sensema ya Limuru neronya bwatomorero ase omuliro yobwato obutuko bwelitukerio na nemono egasambe nibo yebinto bitamanyiri na inde oise koligere buna aso bwango bwoika kwaba ebyombe byokoligeri emebasokano bika lemyo omuliro yo na inde osokoligenga na inde sukuru eyo chitalike chemeronge bere na kianda mambe ya chitalike meronge 3 na inde kabwato omuliro igo bado na ande ba merire yonse guchakinkira manyikana kigento ego chakimoro ibado nkira manyikana na inde so koligere linga esukuru ya St Charles Lwanga gesero ya yibo tukubugokera lero endometri yarenge koya ne ya mabati igongi sukuru nero bakabono endometri ero ya mabati paka buna tukukwana iga esukuru ya gesero buna nakine kumete echete nkuma tari kokosoli nkoyo ige kumete lakini nga bado edo munero ya mabati kutoka se skuru hiyo tanyora mangana magia sincherere yobo ekerano mo tegeli soto chebo no mambia se studio togendrete kusanga somorobere bo mambengi ya Emia Radio Vona ensemo ya Keradio sangani to semesle no 70610210 tokero kwa na ensemo ya Facebook live Radio Vona 102.0 FM morobero Keradio no rasembeo togendare Vuna FM 102.0 Radio Vuna
Neke minero. Aya namangana maya asenjera yuwekiranu kurwa chinkonko inyichensi imeya Radio Vuna. Abanyanyimbo ningo bagendete n'obutuki segekore igia sukuru ya secondary ya St Charles Lwanga igesero igotoke meya bonchare se county ya Kisii nyomba y'oburaro yabwato mu rubugo ikakuya asubutuku bukira rero no moya sogo cha sabali mibeke mirige cha mega ya serikali ya Kenya kubeka insoko igwana munensi ya Bufaransa gochikoigole chire nyera chikoni cha yigo cha stinseme chirigo kinoko nyora ko balemi sentunda yende nigo muraiwe kiama ya DCP Rigathi Gachagua agendrete komochi ya heavy mbibude ndimense sogo takole mirimo yabo boikirano ayo munayanda mangu manchomo tegereri na kwaliganira ingoma nya sencherere yo boikirano chinse sato chapo no mambia nchegongoro kwa Geoffrey Ngongo. Taika cha minchoire nibere maiga ya chinse sato chapo no mambia mangana maya sencherere yo boikirano abanyanyimbo ime ya Kisii nigo bachakire butuki hasege kore kyomudro motindi obwata henyomba y'oburaro yesukuru ya secondary ya St Charles Lwanga gesero hegotoka ime ye bunge ya Bunchari se county ya Kisii obutuko bugukira lero gakwene kya yomo MC bwenseme yo ombaza Victor ni gatebere buna nigo omulero yo ateko butuko bugukira range chinsainye asanyole simigoro yege kolekyo sikolende chinchera chiokonyoro bokoleri kurwa se ekiombe gyokoligere mebasokano na nemona se serikali ya county ya Kisii bwarekane kwelindolia sikali nonye nabo sababu chairera hogwateka komuriro yo chitara manyikana wikira boniga abanyanyimbo nigo bagendete no butuki helikomanya bene chisababu chairero gwateka komuriro yo motindi osambe nyombe yo boraro yesukuru ya secondary ya St Charles Lwanga gesarime ya Bonchara se county ya Kisii. Ni area MCA naitwa Mwando Mbasa Victor. Nimepata habari hii kwamba shule yetu imechomeka, dormitory imechomeka na nimekimbia hapa. Nilikuwa mbali kidogo lakini nimekimbia mpaka hapa. Bahati mbaya nimepata kwamba dormitory moja imeungua mpaka imelala chini. Na nataka nitoe pole zangu kwa shule kwa ajali hii ambayo imetendeka. Pole zangu kabisa na watoto. Nimefika hapa nimepata watoto wako na ile wasiwasi ni nini nitaendelea, lakini nimeshukuru sana kwamba walimu wamekuja na wanaendelea kuongea na watoto ndio wajue nani yako kwa compound ni nani hayuko. Kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba ukweli tuseme kwamba sekerekyo nigaruko bolia gochia se serikali ne kubwatoka chibesa cha capitation ucha sukuru bunenjere yamoyo kwenda gusire mirobeli ya masomo elio kogenderie mirobeli ya seta muiga ya kabere chinga kigendete kubwata insa sekeri atabiri buno konyorwa kubwato ko gwechibesa echo nigo kogendete kuturbani mirobeli ya masomo chinga kitamu ya kabere hegendete na nemone erochi wikagati serikali kuu na maneno ya capitation kwa mashule yetu ya secondary schools. Pesa ambayo inatakana kuja mapema ili saidie mashule haikuji. Kama sasa mwaka wa 2025 pesa ambayo ilikuwa inatakana kuja ugatuzi haikufika yote kwa mashule yetu. Sio Gesero peke yake, Kenya yote kwa jumla. Na ni bahati mbaya kwamba kwa sababu pesa ya serikali inachelewa kuja, tuko na mabweni ambayo yamejengwa na mabati mpaka wa leo. Naomba serikali kuu kwa sababu ya majanga kama haya itume pesa ambayo inatakikana kujenga mashule yetu vizuri. Nyumba ya mabweni inatakikana kujengwa ya mawe, si mabati kama haya. Nomo sobono ucha sabali mibeke meli gecha imense ya Kenya talikurwa sorogongorwa gusi uka kulende Kenya yonse maiga yense ya Kenya na nemono gwetera somora ibwense ya Kenya Moscow William Ruto kubeka nsese yo kuigwana amono mora ibwense ya Bufaransa Emmanuel Macron haso kuigwana kora chiko konya abali miyabukuru ase ense ya Kenya konyole chiro barachi konya kemedikia bogecha ime ya Bufaransa mone chinse mochinde
kwene kyayo nigo bono okoigwano kwe korarete ekambani yechae kurwali bo Faransa ya Pelai Detei yera chie ko bora chichae gosira chikore chae kuraiga Kenya kurwa chikambani buna Makatanga Industrial Limited amoneria Equity Group Holdings amone chikambani chinde chinyinge chikoni chae kuraiga Kenya wachinze chesiko sencheremo yokoni chae nanemono gokinia okonia hechae ye maikantabune chae mbariri gose bubble tea yera chikoni wa sense ya bo Faransa mone chinse chinde asoko igwano kwebono ekambani yokurwali bo Faransa nigera cheko ira chichae kuraiga Kenya buna bone chae ya bubble white chae ya bubble golden bubble simba na boigo bubble black bune nchere ya moyo kwendra gokinia konyarugwa bali mbige kemerigie chae kuraiga Kenya chinga kibo yukora chiko konya asoko kine uchumi yense nonye nabo higatia batenili bekemere kige chae kurwalia hime ya Nyeri yere gatie chinsemo chiri chiko nie chae igoro kigima chinse chesiko bagendete kogokero kubuata no kuwense ya Kenya mona bo Faransa sikali batabiruna ni okora chiko konya bali mikuru asense meina Kenya yonsi haso kwenda kwenyora okonyora kuru kuya sobali mi bagendete ko semelia singa kintambi. Murang'a is very unique. It's a high altitude tea. My village of Nyagatogo is the highest altitude tea producer in the world. So we could be able to produce very unique tea with a unique identity of Murang'a, and hopefully then we'll be able to develop a brand of tea that the world will be willing to pay a significant premium. In France, we have done it, not for tea, but on other commodities such as wine, champagne, food. And we believe that through partnership, we can exchange experience, we can provide technical expertise, and we can do it together and achieve results. At the end of the day, it is more value for the producers, so you get more money. Radio Vuna abarari babatobo manyi mono Radio Vuna abarari babatobo manyi mono Radio Vuna Radio Vuna 102.0 FM ekene kemangana yogende tegera Radio Vuna 102.0 FM elio manyigwe bina gwateka korwa chingongo nyachense asentunde ndo moraiwe kama keria ya DCP Rigathi Gachagua bwesokire na nemonokoraga hegatie byombe by'uburendi byonse kurwa se county ya Nakuru amona Kenya yonsi aso ogotakora hemiremo boikerano na nemona asa kubimochia aso goitukumo osasiroti bwe kanisa ya PCEA asenseme tubaga Julius Ndumia ikanise kutoka imea Nakuru asa mochiri byombe byaso gotakora emirimo yabo boikerano kakokwa nabo igora somega bwa matanga yoko mwene Ndumia sensemo yantetu ase county ya Nyeri nigo Gachagua hagania serikali kobenekeri oburendi abaraibe jidini mense ya Kenya hamuna abakenya bonse chingo kegendeko mochigati yabateneria se ebyombe bibolendi mense asogotemo kigatambukero kebwenerete. The insecurity in Nakuru is on another level. We are calling for a purge of the security chiefs in Nakuru so that we can have order and people can feel safe. Bona damu ya mchungaji imemwagika, muko menawe sema chochote. Sasa ni siku 6 amenyamaza. IG amenyamaza. Why? Is the life of our reverend a lesser life? Ni nkwana bigo ya rekanite kwa gwoko boka monigatia babwatania mona baraibe kanita somo yigo ibwa matanga chinga kibagende ko mochibyombe by'uburendi mense haso gotakora emirimo yabo ikirano anemona saba ko bimochia soko ko emirimo yabo no banyanganyangu nigo nonyina babara yabwe baganiriye amachibu igoro yogo itokwe na anemona bali babekiru byara ko mokari wegatambukero keri igetindikeri chiko maiga yogo tukwa boikerano iribarechi sababu cheirete ko sobantu babatometeri boikerane koleke ngabune ikyo chinga kibagende to kiikerikirage. Kenya cannot go forward without security. The first thing and the cardinal duty of any government is to ensure the security of its citizens and to ensure the security of the property of those citizens. We shall not let any stone unturned. It was painful, hatutawachilia. Hao wawili ambao wameshikwa leo wako kotini. We would want to know who did it, who planned it. Because hata wale labda wameshikwa
hata kama they were at the scene, labda ni kazi walikuwa wamepewa na mtu fulani. Mara nyingi who had paid them, who had given them instructions to do that. That's our concern. Chihiteka chabuto kireni komi maiga ye chinse isato chabono mambia abunonko yabutora mangana maya senchirere yobo ikirano chinsenye ninjikwera naganko manyeje munanda manga senchirere yobwinge ikonkoro kwa Geoffrey Ng'ong'o na koganiro botegereri borubia. Uyu noro mweli obwa mangana maya asenchira yobo ikirano. Vuna FM. Minero oyo nomo bayeno gwelituko bunokoretwa sole na Radio Vuna. Ona mukungu teba ngaba ulimbange mba ulete tarali mwanchi omyaka agati agachana taba na Kiambolia. Tarali agasinywe kulendo mukungu waye ulengibwe myaka ya agati abasacha bande bakamwancha na kumuira. Tarali agache kuiwa agachaka kulira kulinde tanyora oyo komokonya. Tarali uyu no musachi ulenge tarali tachitu kumanyanga abantu bakura abantu banda bakungu na abange kubwato mukungu mulinde buya yara mugisangyo mwebereri buya kwana nere buya mangana gasalikire gamba bune family moya gayane buya libaga lyokona gosoka soki mukungu isiko libaga lyogotagole family yao ankyugo cha komanyora onyoro bere buya obwene irotebe na yara mugisangyo ntali komanya lego cha konyora akolekana buya tebe ntali komanya angana irete onero lenge kiane enkoro yane nakine bone ucha konyoranga matuka kwereire uchakorere liselimo. Ona mukungu tebanga baulimbange mba ulete tarali mwanchi omyaka agati agachana taba na Kiambolia. Ugochana no ukorera okonene ukorera utali na Kiambolia ukorera utabwati gokonya. Thomas Sumbu na Sumbu yeno bweli tuko obotegeri by'umunguru yo sesinewa. Unajenga ama una ndoto ya kujenga nyumba yako ya kifahari? Unahitaji vifaa bora kutoka msingi hadi finishing? Karibu Shah Ceramics, wauzaji wa vifaa vya kisasa na vya kudumu. Shah Ceramics tunauza steel, simiti kutoka Rhino, Simba, Nyumba na Rai, tiles, tanks za Roto, Techno, Ken, Top na Royal, mabati ya aina zote, aluminium profiles na fittings, MDFs, blackboard, plywood, marine board, gypsum boards na accessories zake. Pia tunauza barbed wires na chain links, rangi kutoka Crown, Duracoat na Royal, toilets, wash basins, taps, showers, kitchen sinks na all plumbing na electrical fittings, agricultural tools, furniture na vifaa vyote vya ujenzi. Kwa nini uhangaike kutafuta sehemu nyingi? Shah Ceramics inakupa suluhisho kamili kutoka mwanzo wa ujenzi hadi mapambo ya ndani. Tupate mjini Kisii, mkabala na Kwanza Place, karibu na Quickmart na Kisii Mart Mega Supermarkets. Kwa mengi zaidi, wasiliana nasi kupitia nambari 0703943972. Shah Ceramics, pata vifaa bora vya ujenzi. Enyagitari ya Nairobi Family and Maternity nigo ya kwariganiria sokorengo kwa busa asa marwire buna fistula na urogynecology. Inyora nigo bakorenga kerarituko guchakire tarikia yemo goikemerongevere na ibere cy'umutinyoyo. Inchorengwe n'abanyagitari babwatu bumanyi boigoro mono kuro chinse chisiko na boigo abanyagitari baito. Boigo ntorenge laparoscopy asa marwire buna cyst, fibroid, hysterectomy na marwire onsi y'abasubati. Inyora ngwanchera bare kadi ya Shah. Asa
asamange vanyore kisi epara ya kisi nyatieko gusana boko barikira liuko ase info@nairobifamilyhospitals.org bakere simya se namba 0711526162 gose 0704760443. The Nairobi Family and Maternity Hospitals, because your health matters. Rocky Driving School. Na kora nyora masomo ya bogende chigari. Gochakra class A2, A3, B1, B2 light vehicle, automatic, B3 professional, C1 light trucks, CE a heavy trucks, D1 ye chigari chia PSV chokubugulia banto 14, D2 na D3 ye chibasi. Boigo, bavata masomo ye keraskia F asabanto valeno valema. Nechikosi chinke buna PCD, P Executive, Basic Mechanics, Basic First Aid, nechinde chinyinge. Rocky Driving School, evanchiri na NTSA, kurobo koribu masoma maya keralituko. Imeyomu chubo songo, batarira samagacha Market Plaza, Nyakoe, Kioge Junction, Ogembo, banyole chimite mieyemo, kurwe bara ya Mosura, Nyamire bara samagacho, Amanga, Sama Petrol Station, na Kilgoris Town, Mbaleo, Inyora, mbawate ofa asebali bakolire Form 4. Wakere simia sin number 0723-803-503, 0723-803-503. Rocky Driving School. Safe driving is our top priority. Ngolia ole skuru engia somwana go munyaruka arasome grade 10 St. Alois Milimani Senior Girls Matibone kwaliganetie. Skuru eje nigo ebwata balimu bwato manye boigoro. Omoroberio OCP okubwati go bwekanu na byonsi bya bekirwaroro. Wekirania amasomo STEM na social sciences. Chinyumba chingiya choburaro yani boarding section. Uniform yo mwana go nigo okwegwa bosa. Toibamba nyore amaigerio yedini. Skuru eje nigo egotoka Matibo ane kilomita inye korwa Masimba. Ne kilomita isano ibere korwa Keroka. Ayerera ubwatere umwana wo o grade 10 libaga assistant Alois Milimani Senior Girls School. Kumbuka mazingira ni bora, ni boarding na wanafunzi wa dini. Asamange aka esinyase namba 0724-481642 0724-481642. St. Alois Milimani Senior Girls School. Strive for excellence. Perfect. Alright, komene sana nesto motigili chideka chemi nchire chinsanisa tochi abono mambe karibu sana na indekero togotabokia asensemo ya kerali togotabokia entunda yogotabokia ensemo ya kerali entunda yogotabokia somorobere bwe mambingia noke the first lady togendre tosanga asensemo ye Ghana muralia Franco Koya muralia Geoffrey Ngongo ndoke the first lady actually mheshimiwa naftaro nkoba oyunumu msieko wa sewodi ya Nyacheke kontenga magi na wasikiliza ya asubuhi. Asante sana mheshimiwa, tunakuona sana. Thank you so tegerera umuroberio okerali semambe yabono ngachire abaralia togende goika asingani yega yogosira kwa mamumu abo mo senator we county ya Kisii mheshimiwa Richard Onyonka mongina Teresia Nyaboko moke. Actually sikulile mugano kidogo tu musubati Teresia niga iboletwe 1944 weko guku kwaye kwa beto mwako yoiga tariki 29 cy'umutenyi oeta guse last month niga nyarete ko bakaguko kabwate myaka 53 noyo mu 81 niga kwete kagendrete konyorobo bwenia asinya gitari ya Aga Khan University Hospital asomo chu Nairobi mungino kabisa mirobiri ya enegendrete bagote banga
gosimo subati mamumo bosene tunyonkani garenge umurugi onyagusira the late Joseph Omoke na bwata abachukuro egati abana mo subati Teresia bwate kilo dingo mo seneta bwe county ya Kisii Richard Mumwe Monyonka subati Stella Jackie Judy Mondesta na banda bange kabisa bachukuru na banga mongino ya bwate actually mongina Teresia no mongina bwantite kanisa sana sekogenda gari ya kanisa ya Nyabororo Catholic no mongino lenge kabisa pila na mono ase kanisa ria ase community area gosenga ntire nkwane Kisii diocese sobwagare no mongina obwato gusiro konene no mongina kabisa wanchete abange na inde se kuligere bono ega actually meroberi ya negendrete na mono nige gotebekana muna rituko ria lero actually rituko ria kurumuisonda bara emo senator we county ya Kisii no are gusi tinga kebara obagenda sinka yaye komoengora bara kabisa bange lakini ikagerenga rituko ria lero mo senator ngo gotoka barenga somo cyo Nairobi asimiruberi yoko aligania omochango nigo gokoreka rituko ria lero ritariki 12 gotakira tinsa 10 nemo cha margo base ensemo ya St. All Saints Cathedral somo cyo Nairobi kisha baadaye aborituko ryankyo omubere bumungina Teresia no nyare koba kogokorerwa amasabo ime ya Nairobi ase kanisa ya Don Bosco Catholic Church Upper Hill kisha baadaye kurwabu litukoria Alhamis mubere nunyara kwa bagokorwa chinsemo cha Nairobi otirimbo kigwe kabisa urusugwa senkendo ya Montezuma Funeral Home Nairobi gotakira chinsa ibere cha mambi abuna litukoria Alhamis kisha baadaye ureto yemase yemo goika ase kanisa ya Nyabororo Parish gotakira chinsa isano naisa to chia mogaso abu mubere o mungina Teresia nunyara kwa bakoko kolero gusaba kisha baadaye abantu banyoreri baga lioko ligere lyo muberori kurwabo litukoria Ijumaa mungina na iru nyombati mukiri tukoria Ijumaa ogendo kolerwe moyogoje bo moelio kabisa gali gere Friday yesterday 15 gotakira chinsesa to chia mambi asumu bagani monaka actually gotoka musocho kurwabo mba ogutinde ko kwaye nigo gochikopa privately torera baraya bange bagwe karoro asoko momo senator ito Richard Onyonke ngoromalo Franco Kuyo. Yes. Anjengo yali bageri ka gotebyo mo senator Richard Momo Monyunga anjete kweroka ngo mwana Teresia mongina Teresia tigarara saga ya kiaero mogaka wa mongina okorega asengiya ase miaka yons kiagera nigatoire omwana oromia oyo na intuto kwetogeria korwa selira barito ria gusigaiga mangana agotokwanera maya buno mo senator tigo mungino ria rarebia ege ntona aboria barai baito ngakieria yo moelio dira abeli tukoria chuma engaki omungino yakwenda kwenigwa amangana one term amangana two term tetorabeka kando na matanga akare engaki ya one term na two term rangerie barasa rangeria se otagetomo yego gokorekanere kiagera ntuta etochitore ebi yoro kiukurugusi ngano twachakira kobekerio ikoro because nima tabara ibande mbaro bono baganyererete aho chakobwate microphone area onyore omoika bwo sieso mosoire achake ko rutama ngana matindi ngani na nini ebimbiyo aseboniga tigo munginorie kyare miaka achire ne menge ahe nigwe na maskani ekyara maskani ayaiga ngagotete na matanga achaba maya ka banda maskani because kero korigereria amatanga araberega okorekana gusiyankorora more mwarra baraibande bakoreta siesa abande bakuogererwa abande bagochecheriwa ntose korrege ntukinga bunekyo because toma tenga siesa ngochere 2027 siesa ya unyake pole yenda saba na inchi mbamanye taba na inchi n'abantu abangaini mbamanye tenga muntu kiora abakonye ora abakorere biya toba litukerio togenda to celebrate erterikorera tokale we celebrate obogima bwo munginoria totebe nga Nyasaye miake kwa moire tigatimoke
abantu banyore ng'a nendagera kero omong'ina na omong'ina omonene chiombe nkorengi ng'a seneta nachanyenye abantu baragere ng'ora celebrate obogima bwa omong'ina oria tochenge totere toranderiwe tokora amatanga buya tokwanani togende after abwo ochorangerwa n'omokutano siasa kera bana siasa mbache bachorro ntoetorra abantu bachaka ng'a apa nini manyete lakini rende mware gwancha nabasaba because I know ebiroge ebi nintu tokoba ntomanyete omuntu oromuya n'omuntu oromu tocha goseria nintomanyete intu twekenga kiye kerera ike ntomanyete ngaki oyo oromuya okorere gasi engiya uyu tunamwongeza tuta huyu amefanya kazi mbaya anaenda nyumbani apumzike to muntu mungaye gasi igoli tukelio libe litukolito ero nimboro ninyako ba update ngikendera ko asense melia nimbera ifungo nyagonchokana na asesa gasagera rokana kende yos kerabe no nege toneke goite kamache radio funa neko manya lakini kugena kwa no marali Franco kuyibana gwatebirenga saga tego chugotoka osinge chunga mongino literesia no mongino monene andero mongino robiri go kwa ni gwa gosomo yego kore kasi ntire ya masekani lakini ngana niro mo seneta kwanete kirare gukwanira barayi bari gocha because twarira barayi kurase chinsemo chionse danensemo ye kurase serikali ose broad based government nsemo kura united opposition barayi bechinsemo chionse bachire omo seneta natebetenga barayi bonse mbariganire asomo yegori bokwa ningina lakini ndeki kidogo akakwananga abantu boka bawucha gwanchira gukwana one time nomo senator Nairobi Edwin Sifuna yoro muri kibwe kyamagya ODM na babu wino mujumbo bwemba kasi abago taka one time bagoteba tuta na babako imoka mbali goteba linde tuta miyabona one time boimoke magi ndetengere maminchani nkwana yokwe kidogo ndio tanga baraiba chikoligi siasa in fact anye siasa sana liga chikosunyuntwa na matanga gakali chuma onyitu konde siasa ko choko ngontua nchuma ekore na matanga manene baraiya banne bache na togontenga nonyare kukanikira muntu ngabono gasi se kora bange babo abange na bana siasa ekore iskoli ngomana musiko nyunka negati ya baraiba ibegeta saga ya sana nemona sekera to kwa na siasa ya gusina Kenya sobwagali igoli tukulia juma nilitukuliga kaleria siasa na ndera esenyentu sana maminchani nkwano kwa yatanga abaraiti kabaje waligese bojo kwa kale siasa alibono no bojo kwa neche one time two time lakini egesikia amatanga ali gakale kaniseria nchibye ko mwenyene manyetenga gosorite okorekano kuyo lakini barali despite nga siasa ngo chigokorwere tigatotebenga siasa go chigokorno yo murembe na ukani nga faka mba wancha Margaret take my note magi take my note njana gotebe ngoro cha matanga bete yo mubungu Kaspur bodwere kera korekanite ensemeli no mukatoliki orenge lakini mise ya kole tuchinsa cha mambia wikira saa 5 emise ya trigo cha bana siasa bagatikirwe kiolili wakaya kongonta kweli igo opuno kwigena waitabarali siasa na kongontra kini siasa yo mulembe siasa koro iyo mulemba singichunga oise kuligeno nenkwa no musiko sora kwana ngakibataru jalia asenka yo asomo jo Nairobi iyo yenka yo moseneta iga tebanga ngocha gocha tole no tomaetenga siasa cha wantam na matiangi chikorande getira kinintu no toka kale asenchere ya moyo kurwesi kocha somo ngina obete ga ukinu mwana siasa uchire nkuma Kenya ngima igo ntu no toka kale ntometenga nechi kwa buna ya beto likalau mocho konya alipa gali giyeli gotosomera lakini ntoike ogocha karo kufa doje lakini magi nde toligererie asogocha kwa barai ase chinga kichipagane tukuru ngora ya bucha se omo seneta mwana inchi na nditiga inyorimo nga siasa taligento kobeka ngoro siasa taligento kobuka wake senyenta kuruma baka boira kwara arotego chimogondo ko konta siasa yoka abatanga anje nje rutongo support nje matengo support ngoro jegento kagende sobo seneto nyunga ngane babara yaba bachito bodi chabo chage siasa ebachibege tensemo bagachamo ngoro je simba bagosagusana no seneto nyunga bakoli romoni kigima lakini kwa mekonya ngumo tonali ground maligo semo tonyo ni mali masimba bagosaini no mwana ogatanga anje ne support ya unyonka monto simba nto gosangana rege tabo kemo tigango tainga bono no bone tobo go chitoli chao imule so amugondo okole gento kirago konye siasa ni gento kiguncho reta ikene yonsi na indi ganyama ngo chibosia
By the way, no nyino mwaziri mwenyene nalingasa natite kwa Onyonkengora. Mwaziri wetu Julius Ogamba, Babo Silvana Susuru no balengi sikuligiria mo women republic county ya Kisii musubati Donya no alengi musubati Jerusha Momanyi no alengi. In fact baka na abanya libali chacha siasa chipote tense tubwate ababwate ni bazahiri chanda umuseke birundu jari okengo nyambane onse no balengi na nento barocha bangi babo gusana amahoko no bagoriye biruge itaringe betaine. Lakini abarayibali uisogotegerera namone abarayibagenda sentunda ya kabere etimu yale korawa na Dr. Fred Matiang'i sukuligire barayibalenge korawa na Professor Samongeri sikuligireria Nyachae mwenyene Charles Charles Nyachae no baringi in fact enteke nene igweta barayibali bagukwana ase kerobaigete Bonyonka gosikirobaigete osobo mu ishimiwa Senator Richard Onyonka batebete genteke nene nkelinga omugusi ya chamo. Yes. Siasa choko kutorobani omorembe siasa choko sigitanga nyareba imukeke bako agende kuitumwa matoye siasa choko kwa abana baito tinya sore na mariogo yogotindia bachugo turbani mesangirekano yabana siasa bandi actually kine gento ne gwete including Nyachae anyareta ko baka gukwana tete okomanyo moralia Margaret na wakwane nganengi ya sana ebwanerete gukwanwa. By the way abana siasa baito nchege ntote tokomanyirero motegererio lyo ntegerete iskaria abantu twetaine nabaiga tokolie suguma kirengaki lakini abantu abakolie bintu biri bakoliere mesengia mbetaine banya gweta na pi tagete bora murarigereria enchera konyo mugava na bwe county ya Kisii bagosigikani na Richard Onyonga lakini kerema mu abanyoreta bokongu bwa chete ngoro chebale sania ya mubakoragera bagotebania amangana maya seneta ko eresa governor lakini intwe igo tugwetana paka li tukoliria tikatote nga kiaba gusiti ato turwe chube ime ya CSRMB kasumba etabuga timagoro because intwe buna intwa batakati ato chama tomanya ki intwe tora abana abamo bo muntu oyomo oyole tata Nyasaye because into chaka nga bono nje kwara ngongo nga ko bango support yali nyarebe na nje go support ile nyarebe abantu abatokomanya you never know ngoma tenga Raila Odinga mbai karanse na Rute mese ya mabarage ngoma tenga Raila maremu okure mbai karanse no Uhuru Kenyatta ebintu ne binga mune biga to wente ko bisiripi nenge to kente kere komanya siasa to base ko bekengoro siasa omwana siasa ko katenga genda rutoyo onde ligena gose kurero yonde motebi ngandikero omwana no rese na tere ne ko koligereria tika tutige siasa yego montago tumeka abana baito bagenda bakwa masasi bagenda bakorwe gento gete and yet ere gate getaki ne kero gete aya abana bago bakolie suguma abana bayo bakara gosoma Casablanca abana bayo bakara gosoma India abana bayo bakara gosoma United Kingdom ayo mwana wasoma maiga na de skuru etabwa atino ne gesieri no neti nyomba chake bariteyo twamanya kubwata gwako mwana ominori na kwa moita tigato tige kasumbe yega tumanya nga intwe igotora abana ba Nyasaye tubwata namo siasa kere yaere twachamo nga nugo sora tigato sore binto mbiro tokoragera tiga bantu enga kiebono limwe na nyoni na libono chinga kina chechi tiga bantu baragere lakini no matege ndo chokora because nje nkobolia barayi baito enga kisiasa mugwa kasiasa tiga gwa kasiasa yoko baganege sako aka siasa yoko letege sakwamo na hende gento kento wento gwa kasiasa ngia after siasa gwa kore Margaret ingi kwanyora ise ingi kwa lose because igebwa natenga gwa kirumo na siasa muna boniga abana mbalenga kwali keirwe akero kwanda goito muntu mino ogoteba ngomuntu yontegete oyone igoro nyuwet oyone manyango mwana ogona aro korte form 4 obwente kolikubo sigari obwente kolikubo nyanyimbo obwente kolikubo ralia obwente kolikukende gyons umwana siasa oli tigako eri rube arono otenna lyo akeri ogerio igera abe bya because nako ateri rube te baise ko bango gwa kasiasa akerno na banta matanga ko basei no bacha okuminga kai kumboyo konyo okubwati omweshimiwa na bobwato mochando naiga tiga abantu tu akesiasa bwata maiso egokonya abana baito banyole chigasi egokonya abana baito barua sobotaka. By the way abarari no nyino gochamo gwoka kwa barayintira bachetamo despite mirengo bakuru intunu mu gusinto bwente gosome ginto
siasa no muchezo yes. na benga lirio gwako nyoro usase no yari gwako mupira moisonde kwa iweta abantu ba Manchester United bakuruta makindi kweli lakini ekero mupira werete no toregana ngongo turi kwanani yes ngongo ne ekero lirio mupira oraro tokorira ni bobe sana bichare turaragane na ngongo kero liyo kwana nga Chelsea yane ngo chakorere bia Manchester United yane Manchester City after mupira erire no na bari geti manyanga Margaret bari ngene mi bari gotacha ne bikoro toboroboro ora kuge koro tarobneke lakini ekero mupira erire bakachikocha chikwaga ni biyaiga mupira oli era ba forget about mupira oli olengo tigamate barari the fact is intubuno mugusige entonkere tobente kurigereria ogochama kwa barai bari nkwarotina barai bechinsemo chios it means omwana omino no mwana omino yes inkike benkeba na bekonyora mwaburukanire no nka bokuburukana chinkwa na gari ngango gusibye suguri ngobwente gukaranga risosa ngobwente gukara lakini into keringe koleta wasa magati eno omwana omino no mwana omino omugusi it is time tuwente gochama na kobali bo elimu yeah na indira bekunyarikana baralinga ntire batebenga sio tekoba gento yokogosa mono ekerora nyarekana nga bantu mbale bone watotegereta simambia bono iga baroberigwe baenda bagumia 200 baenda bagumia 5 enga kiya matanga yomungi na Teresia amatanga bwenrete gochikoba ya masikani bagende gotera one time bagende bachigotera two time of which ne gento totagetin tubuno mugusi kigende gokoreka so ese kunyarekana nga no musao tegerete radio vuna bono mambi tafadhali ogotero kuwani tamu ogotero kututamu ogotero kuno tamu tafadhali emine gokonye gusaba maka 2027 usanda kemine konyo gende bana bono team to bya kongirega twakani school fees kagende twakani imi yumo kigo mona siasa koiri ogendo bereri tukuligima osina bana bora gendo chigotera roro ogotiuteli muragita at the end of the day tonyora bese gwabete promised yeah tiga toba ngaini tomanye naki egento gito kibwenrete gukwana ntubuno mugusi ne kadi yes ekura nere bwente gukwana korwa zeme guko yaitunga ki gwani tamunero tutamunero that is it lakini kugenda gosoa seme sangirekano kugenda gosoa seme yiga ya matanga kugenda gotera na gotiotelinga of course nabikunyareka ngo muraino rwanchite sana ogwancho kuri kwa morayogo of which it is good ekereri bya ayemutiotelinze asenchera ya masekani tali gotiotelego gogotacha abantu bandi amasekani ya bororo sigesa kukyumugusi yeah abalekshale kero tutigareta se engani ya Senator Nyonka ningana gendrete gonchukana ni mitando that is the reality ingana gendrete gonchukana na kwa mitandao koruche Senator kagotebanga era bana 12 abwate abarugimba 5 lakini rende Senator nate betenga bono leho chugotene familia ya Burunge engakia matanga a introduce abana ba Burunge amanya batabana bae 12 na barugi abae bonse 5 lakini gati barugi bali anyarete ko bagagwatura litukorije ngakiye baraiba kunya kumutalira iga soko mwengora including Dr. Roslyn Akombe iyo kabera makamishona weki ombeke kebochorine timbe kya IBC agatebori no murugi oye murugi onde bwatoretu no mosu batu Wanjiru Nyonka bomba imagatebo no murugi oye bandi bagateba gosibo igo agateba Gisare actually Gisare no mosu batu okorokana sa na monasero gongore turagusisa agateba mosu batu Gisare nere nararoro egusenere no murugi oye kabisa era gateba nego kereti ugimo bwa polygamous yeah maite amangane familia ro na bagaka korukare maite mo imanere biekore kwamanya ego mo akambi yale familia aye ntunta to swana na mangana ana aleta bangina ba 30 mbia mono byanya sa bantu na bae na maite kyako barageria amali Franco kuje saisu iso so mitandao yes bantu bari bachakire gwasokia okwana chinkwana ko bwato kamangana na mona basubati amangana ye family na ariko bwato bomaene no bwate channel yo bwanete ko bwatia ogenda ebye ko monyene galia otebyo mogaka monyonga nga ya rende na inche ngoro kia senku agacha ganto kane abwaro ntote to kwane mangana mange because no bomaene boro tio bomaene yes kiagera intumanya bantu basacha baromba manyire kurukare
nabasacho manyete baro motubwenka kwamanya kera basubati inu moko banyise yaito twabachoka muna mwana takomenya because omoga kere ntude to swana mangana nini yeki familia because ise ko bwati amangana mange boniga Margaret igora se ko seka ibintu bingi bigokoreka ibintu to ko bibisa bagakati abati moke muna bare igo kera baromba manyire none bibilia yakwante ngomoga no motu tigasikwe na bwanerete ko babuna amanyete ige kabire yo. Yes, you know actually abararike kyagerana kwanengane yega mwarora last time musubati nare kabisa kurubusiga ega yes ogati bororo na oyo korokonya she was called Nyatechi akarero korera sana okorera nga ere no murugyo seneta seneta gotebanga mwana enarororo I feel like sometimes ekero omontanyo lirobokongu tari eronga ki abantu bwente bwesoke kwimanyakani na gwako muntu liko nanda beko bane beliko geto muntu adete gwako mate binte bingembiro muntu kera no chanta ba tenengo baswati bare ento bare abara nyo lengese musani okorukarabo to komanya lakini riyo muchando beire na riyo konyorwa no muntu agocha kabisa riya matanga akare atete gosaria maskani inchuma pema muntu yogokania abantu mbakomanyete ngakwarenga asayo abantu mbaro bakorocha bagakamba manyete akirinda bagakana ino mwatorunge yake njumape ege ntomate problem abasubati problem mogotwara neringa kigo kobo akogendo bukuri aya abantu bago genda ali motenga aya ngerukia senko beka ganto kane nchena nchire koba boriga masi asayo ekiara na okerwa chorege chuchu yani kerwa chorere engoko igoko chonige chuchu kia igobone bintebie na obiko beka bire igonga asa mangana iyo lakini netimba tebire ero moimoke bariko nyamo mwebisete moimoke kole tobosoko igotegerera bwisore mbiyore nyasaye nama etenga kyora akini abana bao okuyo kero gotenga kero gochore ngoko wanchene ke chuchu ntake tenga abantu mbaro agochore ngoko nyori bichuchu bwate ne bitwani otanga njete tuani obitegabo kaya kwere chitwani emerongene ne yamachide ko manchomo tegereri chabuto kirega chinsa ni sato chaboro mambe kabisa se studio tagendrete gusangana timu ya kirali kirengo kwaniro muralia Franco Koyo muralia Geoffrey Ngongo ndoke the first lady gendra gusangana ito semesle no 706102102 kwenda sensemo ya Facebook live radio vana 102.0 FM na bogotega ujumbe yao ase ntira yubango mona barali tubate chidaika isano chuka tikarotira gire merongene na isano ne moto mo tegereri bagasanga mona intwe ngantire to kwarirenga ye by the way ga Kenya to watabara abageni tubata bageni ga Kenya andine gwete moto gotebanga wagini wakiwa kuwa na heshima twara maskani kera bageni bale Kenya by the way ntubwate boniga Moraibone Emmanuel Macron president ya France ni president ya France rege Kenya so co-host entokerito korokanga Africa Forward Summit ngana ya chageterito kolegoro stariki 11 stariki 12 tokolia rero oibako bwatera no saba koroko bwatera no Moraibone William Ruto asoko enekia kororanga orogongo rwa Africa na France Summit enko bekabale gosingo kwana bale segento kerego seribwa lire elimo baraina bangi bale Kenya bona togokwana iga Guterres igare UN chairman president Antonio Guterres Ujeramo secretary general o United Nations abarina bange tobwate abarekurwa chinse au including omorae o Nigeria Bola Ahmed Tinubu abarai Basiro Diomaye kurwa Senegal Paul Kagame kurwa Rwanda abarina bange tobwate abarai boniga barense yetu ya Kenya ande naro chumora yo korokwanga morai Emmanuel Macron kagotogonyera abantu ritukuliegoro by the way ko batogonyera ntira teyo tugutumusangirikano ga mochake gotebanga kuwa na ishiba lakini nenda mangana na mangi bagokwanira mano kubwatera na gwechinse negwita bagokwana bakubole chinse chire Europe tinyara ko bachikubwatera ne chinse chirogongo rwa Africa na mona soko beke mirobere au na mano gosira basaya sensemo yechisemi ne mirobere ende eri mengi kwenekia koranga chinse chiga chiakorire okobwaterana ana gocha matoka make magejo Moraibwense gokore taro Tanzania ande morali Franco kuna te kunyo gusangana ikimambi gwatebanga Morae Marco na tebetenga nguteninirale ubwagachi tete ogotebiga Margaret abasonga abayiga banatupepea akili. Today I want to tell abasongo bali bachieta abakoroni na aro nandi to kugambira un Africa na abakoroni. Why I'm saying this,
chibese togenderete gosaba koru chinse cheisiko buna chigirant ngochi gotosumbugachire oise korigeria omurayo buna chete France omate entwa ya to corona ise lakini yaro re kebegiyete Kenya yege ntongeri kya roka ne Kenya ayo soko romo songa agocha obwat ense yere very powerful igongoro rege ntogete chwa konyense yae oise korigeria ense ya Ufaransa mono ntu turi kubwatira nense ya Ufaransa okonyora abantu bamenyete ense ya Ufaransa n'abakongo bari bamenyete Brussels chinsemo chiri chinkongwa se bakobwiye mesikeli yabo ya Lingara rumba na nini nabo konyora bakwana chinkwana chiria ebinte bye mate ge Kongo keri nabakenge ge France kwanga nalingiyo mingi no mayete binto bakwana buna bono moise ke toko muranga mwasi kitoko Margaret mwasi kitoko ko radio buna ikobo ntyamba tenga ega asingi ya sana lakini nende gento teteko tebya abantu baito tobe maiso abasonga abaigankwa ra China gego cha Kenya atoire eron yechi period kada na ba otro serchi para igege ntonkere Kenya bagendrete go fionsa naro che kambi yabana cheshi ba Ufaransa konya Ufaransa tebe kambi Kenya yabikire kambi yege koski ya Kenya boni yachete kebwate 300 soldiers nechindege kada America nebegete Kenya ense ya chairman nebegete Kenya nke kirioro cheba pimete Kenya in Africa ngan terrorist ba korwan terrorist mbare bale ke Africa ento mate Somalia mbabwate terrorist mbako genda bayini baba era inme ya Somalia bale to murembe wae bago cha Kenya igonga bapimire gold getenere atokire Kenya ora nyore gentongere atokire Kenya muna boni ga mafuta nara atokete Turkana ngote Margaret ense America igego cha koya mafuta alia emacha kotigire miaka bayire bakore igonga kende gyosyo ko romo songa rore in Africa igago cho tenga tobeke summit twabamo baso ago fionza chini bo chiriche toto bwate sose chirinya sa toire bayira chinse cyabo igongo mu Africa abe maiso no musongo negwete baraikura upinzani bakugikirie gikare ke bagatabanke bwate moyo mwendo bwensu cha somo Kenya oroche tu 15 billion na Ufaransa ego chiko roserie tu kia Mombasa kelia to chimeli kebe expanded ase chimeli chirichigo chebinto bya pakiwa amachani ebinto biriko ru America amafuta yako ru Africa agenda chi gold ne binto binde ngaigo in Mombasa amatuka makeo very expanded na ndo chenga inche na pimire lisoli ya nebuno moralia France ngo nerego tendera ekwendeli ya Mombasa boat ase kera to irwone grant kera to irwe bono ba tengo rosole gente keiga paso ego sangrelie nibo so tati ebese yabo ke koera bamanye koge by the way kero kwanire gure ya Mombasa nyoranga etaikuni ri koro kwanga Dangote yeah na tebanga bono tari gochukwaga cha bagitorire gosibia maguta Tanzania tanga Mombasa kobe marali Geoffrey magi asege ikareke kegendete asomucho Nairobi gekoragwo no murai bwense ya Kenya kubwatrana no murai bwense ya France Emmanuel Macron abuna bawo gechege ikarekyo ekebegete Elisa Sebinto vitali bike igatia bono kurigeria sector ya yobolemi sector yechisemi mangano yobonchereria igatie bintu binde binge na nemono okwendeke buna orugongo rwa Africa na rungu kwane karura ase map yense oise kurigeria se kali ya kolekanete na ngo tanga na buku yo kagende to kikeria asense moyende nke bwato bwaita ocha somo Kenya botambe oise kali no oko asamangana maya yechinza chitisato mancho motegalingo kwa mangana ngote inga no mwe sabone ucha sabali mbeke melike chae kurwase binyoro maiga yense ya Kenya kubeka ese yo kuigwana amonense ya Bufaransa ase baraje kwenda koni chae nane mone chae embaliri muno kuya gochora kwanaga chae nere ya chome tebweka ine turungi kwa meme kondo timetinga magi kwa emanyire gose tindanye manya marali tindete kuli bolimo watu koyo koboka gotali binyoro akoro kinga chae ya chiri amaene embaliri tali chae ya kawaida ekeneke meligi ya chiri Kenya nanda bali mibibi nyoro mambwente wano kemogani bugiye kabisa yakari chiro ya tokire mya Bufaransa monge okirima naendege ko ni gweta bautenga oneri tukoye gotordi tuko teri kuburuka ni gucha ende ali gotorukando special ai igo bindo mbiro chiko bara isi mutua amangana mayanaro mulimi tukole binte mo begetegeti mugondo bire machani bona simeke cha embali mo ko omulimi atugure cha yerao asimeke cha embali asimeke cha embali
Ngongo 0785102102 motegeli tedeke merongene na kianda chia minchuire mangana na mange twasangire koro twachagete gari guru gutukwembura kabisa twacha kabisa kuhiweti skuru gose o strike ase chiskuru twarigire mangana yo mongina Teresia na bego twakulire kabisa gocha kwa bara yese ense yetu ya Kenya 0785102102 na radio. Yes. Hello. In a summary form, number 1, 3/4 of the roads in Nyamira and Kisi counties are in a pathetic situation. Our MPs and MCs are not serious with development in their areas of jurisdiction. They are asleep. Now, during this time of heavy rain downpour. Number 2, most of the students across our country, surely they are unruly. They are not serious with their studies. They are ghosting to one another every other time. And they don't want to listen to their teachers and parents. Lastly, Mother Teresia Momoima died on 29th April 2026. When going there, most of the leaders will be going there on Friday. Let's put politics aside and entirely concentrate on the funeral issues and not anything else. Thank you and be blessed. Thank you, Englishman. Be blessed too. 0785102102 motegeli sangane tosimambe yabono SMS line 7061020102 agotenga magi uyenere Wycliffe Musekura igamati po milimani oteri ya bugo tuko ndani yumrobero kerali. Asante na radio. Una radio alo. Obuoge mwensi pia barali mole studio na bakwane rimbi mole mambingi. Mbi yatore kabisa director. Mwale tra mangana maya. Na bono ebintu bito bisalegeta sense ite ya Kenya. Obuo arera sana. Indika gose barabikore gose indika barakore. Oise korigere libuno mochito bosongo amache ngo ikara abantu buna mwacha gato kitaracha cherire metaro yabeire menene abantu baitonko irubare bakoera. Nane naro batebashe mwakwanira abana siasa in fact barabumbanja. Lakini ntubu ababono ntubu abatoko na gwake meno siko ga tuetaine na ande toko beka koro twanyora twaitanire nditweka abanyana asa abanyana. Amatanga bono buna ina boko nyora abantu mbali bakutume kworora. Injege ndobune kina bateba ngo mugusiando siasa tegerete tabasa kutume kwa nero gusiri obugima bwaye gose nero kobune kokogoro abana bae bachi bararanja toro jaba na siasa buna banchai barabuba kwa ka siasa baira na moina karoba kongu kwa banyorire baba am ntue karoba kongu kwa tonyorire to kwangana ngase ngejo ntwa akanete iba kwa segete twatwara ebirengere ribi beto tali konyara kuwancha na ntwa sinto intena ro koteba matanga aba maya naenda matanga abekatesi buno mongno jare bwe myake menge amatanga yakore kasi njiringi ya naba kuziti katuanchane ndi yamona. Asante, thank you so much director, nashukuru sana. Agatenganere Thomas Kibani agatenga magi korega chinsemo cha awapi. Okay, asante na koroli vuna radio. Mentiri ugiri au Dismas? Dismas kawe kuruja ngire mahire. Karibu sana. Amona uraribami ntogo sia umoko bwaterana tigango tebinga radio buna yare ko abantu bonsi bategerere ngo nyora barengo ngo semia monobo mugumu gusi. Amina. Ese radio buna ya chete una ijena digete go tegera jire tinde ko jitegera biye go radio buna ne bwato go semi ngo konyere rintebinge. Kuikeraiga muna wano mwateba abana keranya kerekia gweto ekiagereta abana bagakina bobe. Yono muruoti emosabukibu onde bwese ora kobeke nyoro igaba aire chukumu yogo diri no muntu onde bwese ogosire bano bagotigera polisi yoko bosinere kamaite ke kareke nyoro amangana amanga asale kirimna mwata bagocha gocha binte binge bya tigiru akiagarire se abere iga
nakubwa mona bagusitika tochamo ando cyari mwakwana aguna yogo semitika tonya timbi ya mono. Asante sana, thank you so much Dismas. Sasa komentara kwa sema mbia bono iga kirando chibiri bitu bya chire tidai kemeronge 5 na nyega tubate sano ne mochuka tutabokia sensemo ya kerale bontenga magiru bago comedian kuragalia michuke bokiete biyano torasumuro biro kerali bona radio funa Mariana akumarete bintu binte mpaka muno yate bire ngonya ndia bantu bagategerere diega kangantri kore na matanga kuchikurwanirire birogo kuchikurwanirira bali bagokwana mate ngonyorole chisemo chindo nyaro muntu chokwana ubwata magenderare gokwana uyo ndere gaje tekoreta siasa ororo kono manyanga abade bakuberere lakini twachagera koreta siasa na matera ndi 1 tam 2 tam 4 tam mazigende kinge gatokoni kono nyandiare kobokubuga kage funa ya kirega tubone tomanyanga matanga katoko bendo tia twana twari abantu tutie koreta mangana mangi tiandike abante bachangira barenge makiamo kama. Asante sana, thank you so much. Agotanganera kesi baadaye enengo na korolire kabisa korachinsema cha Magombo Town. Caroline Magoma agotanga mage sisi tuko ndani korachinsema chenye bituno. Asante sana pamoja na msanii wa Kisi tidaka isano chuka barali ngantire togenda sekerengere kyumuralia kisha baadaye tutaboki kura senseme yega ya kirali towote kinomra li Geoffrey Ngongo. Chine chinga kicha siasa na bananchi kaba maiso chinga kichinga bune chiga kero okugenda somo sangerekano ke siasa nabantu ko bagotera one term na etera one term togenda gotera one term asa bantu bagotera two term gati ora yegwe ko abantu 200 ime igole nyora sakong iko kapomungaini engaki ekire abarai baito batotebeti ngango tokorera bara magendero lakini engaki yiga torigereti kogendo asobo chori abarai baito nigo baombiri abananchi bari babakirete chikura nale kobori abananchi morocha maraito gasaregete moroche metaro geti cheta se county to ya Kisi ni chinsemo ao morengererie abarai ngo chabale na goodies ebinte biya bacha kobatebia nande baba fumba maiso baba chore baba tige kera baba chorire baba tige mole muna mole tiga totu ara maskani angakie yiga ya siasa ya chakire onde bwe siasa ale ai wa maskani ae Nganchiringo timo tegerere kwa kweli abaibuli abalimu pamoja na boroki gwate gatokoro kubwaterana onyono koerere gosesema jobwerani bwa mangana tiga bobobu yako enekia koranga twensi ngosira na tole asugusira abana ngo twabali cinga kicinyororo cinga kitu tubegete ase chiskuru. Ngachiringo tenga goodbye. Thank you so much asugusanga naitwe guchakira twachage tomurubule kirali to yachage tebere chibono mambe ukacha tegereche dakanye chuka cherage is inye chibono mambe thank you so much asugusanga naitwe sumurubere wimambingi murubere follow guchakira 11 weka boygo echichari gire koraga inye chibono mambe asika geterege tambe kumira na muri na Salome Nyakundi sumurubere bumokya weka kyanda chamara bandoke the first blade na kuganire bo tegelubya. Eduka ya Pick Uniforms and Sports Center nige koro isena kone chi uniform cha KMTC na buno mwiboli obwato mwana KMTC gosole otagate gosoa KMTC tarera Pick Uniform onyore uniform wengiya ya KMTC ne chi college au ne chinyagetare egati chi uniform triba konia buno chi overall chi dust coat chigobia chianga chaba Teresa ne chinde chinyinge. Pick Uniforms and Sports Center gosona bale chianga che chinyangi chikwaya ne cheskuru naende ngokora bale printing ye chianga sinchira au buna embroidery plotter vinyl printing na screen printing inyora eduka ya Pick